Fundur settur á Alþingi. Fjarvistarskrá liggur frammi á skrifstofu. Það tillaga forseta að þingfundur geti staðið lengur í dag en þingsköp kveða á og ef ekki hreyft andmælum við því skoðast það samþykkt. Útbýtt á fundinum þingskjali 1591, tekjulægstu hópar aldraðra, fyrirspurn flutningsmaður Guðjón S. Brjánsson. Tekið fyrir fyrsta dagskrármálið ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar númer 93 frá 2017 breytingu á 4. viðauka við EES-samninginn. Stjórnartillaga 777. mál á þingskjali 1237, nefndarálit á þingskjölum 1504 og 1525. Framhald síðari umræðu. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, eins og forseti hefur sjálfsagt tekið eftir var ég byrjaður að ræða stöðu Kýpur í tengslum við 3. orkupakkann og tengingu landsins við evrópska orkunetið sæstreng. Ég hafði ekki náð að ljúka þeirri umfjöllun. Ég hyggst þó gera það, en gera þó smá hlé á þeirri yfirferð til þess að fjalla hreint út sagt stórkostlegt viðtal sem að ég las við hæstv. fjármálaráðherra. Frábært viðtal. Eitt albesta viðtal sem að hæstv. fjármálaráðherra hefur veitt. Það við Telegraf. Þetta ekki viðtalið þar sem hæstv. fjármálaráðherra talar lagningu sæstrengs, heldur það sem að ráðherrann hæstvirtur ræðir einmitt þann vanda sem hér við að eiga varðandi 3. orkupakkann. Og ég tel að það sem að hæstvirtur ráðherra greinir frá í þessu viðtali geti varpað nýju ljósi á þetta mál og hjálpað okkur að leiða til lykta, vonandi í meiri samstöðu en hefur verið hér í þinginu fram að þessu. Viðtalið við Telegraf rúmlega ársgamalt og það sem að þingmálið íslenska, þá styðst ég hér við endursögn Viðskiptablaðsins af þessu viðtali. En þar segir, með leyfi forseta: Evrópusambandið álítur sjálfstæði okkar vera vesen, segir Bjarni Benediktsson fjármálaráðherra í viðtali við breska blaðið Telegraf. Og lítur hann á að yfirvöld í Brussel séu að taka sér sífellt meiri völd í gegnum EES. Segir það hneykslanlegt ef sambandið telur að Íslendingar samþykki eitthvað annað en núverandi tveggja stoða kerfi í gegnum EES. Íslensk stjórnvöld sögð óhress með hve þrýstingur Evrópusambandsins sé sífellt að aukast á að hér verði teknar upp síauknar viðbótarreglur, nú síðast vegna orkumála og meðferðar matvælaeftirlits. Orkumála og meðferðar matvælaeftirlits. Sagði hann stjórnvöld í Evrópusambandinu líta á sjálfstæði landsins sem sífellt meira vesen. En hann segir í viðtalinu að dýpri samþætting allra hluta innan sambandsins sé að gera Íslandi erfitt fyrir að gæta þjóðarhagsmuna sinna. Og svo segir hér, sagt vera víti til varnaðar fyrir Bretland, og það einmitt áhugavert, herra forseti, að Bretar einmitt þessa stundina að kjósa til Evrópuþingsins. En það nú saga sem ég mun fjalla nánar hér í síðari ræðu. Í greininni bent á hvað gæti fylgt fyrir Bretland ef ekki verði gengið alla leið í útgöngu Bretlands út úr Evrópusambandinu, eins og Viðskiptablaðið hefur fjallað hafa stjórnvöld samþykkt eftir að 2 ára útgönguferli lýkur, taki við millibilsamkomulag þangað til endanlegt samkomulag samskipti ESB og Bretlands náist. Þeir sem vilja aukna aðlögun að ESB-reglum að herða róðurinn og ef að því verður mun verða enn minna umburðarlyndi fyrir sérstökum lausnum innan Evrópska efnahagssvæðisins, sagði Bjarni meðal annars í viðtalinu. Mjög nýlegt dæmi hrátt kjöt og reglur frjálst flæði á vörum. Lína ESB að sama reglan eiga að gilda fyrir alla og ekki sérreglur í neinum tilvikum. En við sérstakt dæmi. Það sem á Íslandi engin salmonelluvera. Það varla hægt að tala að það sé vandamál hér, eins og það í aðildarríkjum sambandsins.
Ef við bætist sýklalyf, ég meina þau eru varla notuð á Íslandi, í samanburði við alifuglarækt á Spáni. Og svo segir hér, vaxandi áhyggjur af skilningsleysi. Sagði Bjarni að það væru vaxandi áhyggjur heima á Íslandi fyrir því að Evrópusambandið sýndi því ekki skilning af hverju Íslendingar væri ekki tilbúnir til að láta til leiðast og fylgja sér með verkefninu sameinaða Evrópu. Þeir, það er ESB, eru nánast að sýna dónaskap. Það eins og þetta sé bara vesen í þeirra augum, sem þeir spyrja hvenær við munum losa okkur við. Hvers vegna get ekki allir bara orðið meðlimir að fullu og öllu leyti? Ég get svo sem skilið þá út frá stjórnmálalegu sjónarmiði, en staðan einfaldlega sú að ef til staðar alþjóðasamningur eins og við höfum, þá þarf að virða hann. Það einfaldlega þannig, segir hæstv. Fjármálaráðherra Bjarni Benediktsson. Ég næ nú ekki að klára þessa yfirferð alveg, en ekki þessari ræðu, en vonandi þeirri næstu. En þetta mjög lýsandi fyrir akkúrat viðhorf okkar Miðflokksmanna í þessari umræðu og því fagna ég þessum liðsauka, þó hann berist hér ári eftir að hann var veittur, frá hæstv. Fjármálaráðherra og vona að hann megi verða leiðsögn fyrir flokk hans og fleiri flokka. 4 hv. þingmenn óska til að veita andsvar og ræðutími 1 mínúta í hvert sinn. Fyrstur veitir andsvar hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég vildi bara benda hv. þingmanni á það að þetta mál stenst algjörlega tveggja stoða kerfið og stjórnarskrá Íslands eins og kemur mjög skýrt fram í gögnum málsins. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, þetta ekki alveg rétt hjá hv. þingmanni og nú fer ég að óttast að hv. þingmaður hafi ekki fylgst með umræðunni sem hefur verið töluverð hér undanfarna daga og skýrt mjög margt, þar með talið þetta atriði. En það leikur einmitt verulegur vafi á því, myndu varfærnir menn segja, að þetta fyrirkomulag sem að hér að ræða standist tveggja stoða kerfið. Vegna þess að til að mynda í tilviki ACER, sameiginlegu evrópsku orkustofnunarinnar, þá gert ráð fyrir að hún fari með vald yfir svæðinu öllu, löndunum sem að heyra undir Evrópska efnahagssvæðið, þó að í tilviki Íslands, Noregs og Liechtenstein hafi ESA einhvers konar hlutverk milligönguaðila. Það að segja að taka við bréfunum frá ACER og skila þeim áfram og fylgjast með því að menn starfi í samræmi við þau. Þetta, eins og fræðimenn hafa bent á, ekki í samræmi við tveggja stoða kerfið eins og það var hugsað. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, þetta fyrirkomulag var sett á sérstaklega til þess að málið væri í samræmi við tveggja stoða kerfið og það ekkert á skjön við tveggja stoða fyrirkomulagið að einn sendi öðrum drög. Það veit hv. þingmaður mætavel að ACER mun ekki taka neinar ákvarðanir, ESA mun taka ákvarðanirnar og að sjálfsögðu fær drög frá ACER. En það væri annað svolítið skrítið, svona í ljósi þess að markmið með þessu öllu saman að reyna að hafa einhvern heildarsvip á orkumálum í Evrópu. Það tilgangurinn og það bara ágætis tilgangur. Ekki það þýða að við ætlum að hafa sæstreng hér, en það eðli sínu jákvætt markmið og reyndar markmið EES-samningsins og ESB. Þannig að það ekkert skrítið. Tveggja stoða kerfið hugsað til þess að gera hlutina til þess að við getum haft aðgang að þessu markaðssvæði og samræmt okkar reglur við ESB. Það heili tilgangurinn með því að vera í EES. Þannig að þetta bara rangt hjá hv. þingmanni að það sé einhver vafi á því að þetta standist tveggja stoða kerfið. Þetta stenst tveggja stoða kerfið. Og alveg eins og að ég get sent bréf til hæstv. Ráðherra og beðið hann að leggja fram frumvarp, þá þýðir það ekki að valdið sé til þess að leggja fram frumvarp á Alþingi sé tekið af forsætisráðherra. Þetta svona álíka galin nálgun finnst mér. Svarar andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, þetta var einstaklega upplýsandi andsvar. Hv. þingmaður lýsir því hér að líta beri á þetta svokallaða tveggja stoða kerfi sem einhvers konar Pótemkin-tjöld. Að þetta ákvæði að varðandi milligöngu eða bréfburðarþjónustu ESA sé sett á eingöngu til þess að þetta líti út fyrir að vera í samræmi við tveggja stoða kerfið. Algjörlega án tillits til raunveruleikans. En við hv. þingmaður þó má eiga það, hann svo bara viðurkennir í framhaldinu að sá raunveruleiki sé sér mjög að skapi,
Auðvitað eigi ACER að skrifa drögin, auðvitað eigi það að ráða þessu og auðvitað eigi ESA bara að hafa það hlutverk að koma skilaboðunum áfram. En það er ekki í samræmi við tveggja stoða kerfið eins og það var hugsað í upphafi. Hvort sem að menn líta til umræðum EES-samninginn hér í þinginu eða í öðrum þjóðþingum eða ábendinga frá þeim sem að koma að þeirri vinnu á undanförnum misserum, ekki hvað síst frá Jóni Baldvini Hannibalssyni, þá var tveggja stoða kerfið svo sannarlega ekki hugsað sem einhvers konar Pótemkin-tjöld. Það veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, það sannarlega mikilvægt að rifja upp þetta merka viðtal sem hv. þingmaður gerði umtalsefni hér og ýmis ummæli sem féllu þar vekja auðvitað athygli og hafa skírskotun inn í þá umræðu sem fer hér fram nú. Varðandi áhyggjur sem þarna koma fram af tveggja stoða kerfinu sem náttúrulega liggur til grundvallar þátttöku okkar í EES-samstarfinu, að þá er þetta sjálfsagt mál að líta á hvað þeir hafa að segja þetta, þeir ágætu höfundar Friðrik Árni Friðriksson Hirst og Stefán Már. Það er heilmikill texti þarna í kafla 4.3.3 er valdframsal til ESA vel afmarkað og skilgreint, en niðurstaða þeirra er að þegar haft í huga þau miklu áhrif sem ACER hefur á ákvarðanatöku ESA er þeirra ályktun að slíkt fyrirkomulag falli illa að tveggja stoða kerfi EES-samningsins sem er meðal þeirra viðmiðunaratriða sem litið er til við mat á því hvort framsal ríkisvalds til alþjóðlegrar stofnunar rúmist innan stjórnarskrárinnar. Þetta er alveg skýrt. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir að minna mig á þetta. Þetta er einmitt alveg skýrt. Þessir mikilsmetnu fræðimenn líta ekki svo á að tveggja stoða kerfið sé hugsað sem einhvers konar blekking, einhvers konar málamiðlun, að ESA hafi upphaflega verið hugsuð sem bréfburðarfyrirtæki til þess að koma skilaboðum frá Evrópusambandinu til íslenskra stjórnvalda. En við þetta bætast hins vegar áhyggjur mínar af því hvernig ESA hefur verið að þróast og af þeim áhyggjum leiðir að ekki aðeins er þetta fyrirkomulag með ESA sem einhvers konar milligönguaðila í besta falli blekking. Það er hætta á því að þetta geti orðið til þess að þetta regluverk allt saman verði enn meira íþyngjandi fyrir Ísland heldur en flest önnur Evrópulönd. Af því að ESA mun jú hafa tækifæri til þess að senda ábendingar til ACER ef að ESA telur að Íslendingar séu ekki nógu vel að fylgja eftir markmiðum stofnunarinnar. Þannig að það má segja að ESA sé hugsað þar sem svona nokkurs konar liðsauki í eftirliti ACER með Íslandi. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Það er auðvitað ástæða til þess með þann skamma tíma sem hér er til ástöðunar að svona grípa aðeins nánar ofan í þann texta sem er að finna þarna í þessari merku álitsgerð í þessu sambandi. Og þeir segja þarna að ég minna það að þetta er úr kafla sem er hvort valdframsal til ESA sé vel afmarkað og skilgreint. Og þeir segja í því sambandi er einkum að líta til að ákvarðanir ESA á grundvelli 8. greinar reglugerðarinnar, þeirra vísað til 713, beinast ekki einungis að hérlendum eftirlitsyfirvöldum heldur varða þær í raun beint og óbeint mikilvæga hagsmuni einstaklinga og lögaðila og einnig ríka almannahagsmuni tengda raforkukerfinu og nýtingu þess. Þarf eitthvað að fara í grafgötur það? Hvert er álit þessar ágætu höfunda á því hvort að þeim kröfum sem verður að gera á grundvelli tveggja stoða kerfisins sé fullnægt? Svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, ég bið hv.
þingmann afsökunar á því að ég hef líklega ekki verið nógu afdráttarlaus. Þetta er alveg rétt sem að hv. þingmaður segir. Þetta er algjörlega kristaltært. Og það sem meira er að þetta er áminning um það að með innleiðingu þessa þriðja orkupakka erum við að setja tveggja stoða kerfið í hættu. Við erum í rauninni að grafa undan þessum stoðum, báðum, að minnsta kosti okkar stoð, og þar af leiðandi að grafa undan EES-samningnum í heild. Akkúrat þetta dæmi er áminning um mikilvægi þess að þeir sem að vilja verja EES-samninginn og nýta kosti hans láti nú til sín taka í þessu orkupakkamáli og beiti sér fyrir því að orkupakkinn verði ekki innleiddur með þeim hætti sem að stjórnvöld hafa boðað, með hætti sem er til þess fallinn að veikja tveggja stoða kerfið, setja óforsvaranlegt fordæmi hvernig það er túlkað. Þá tekur til máls og veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, þakka hv. þingmanni fyrir að vekja athygli á þessu viðtali. Ekki síst vegna þess að hæstv. Fjármálaráðherra er ekki bara einungis það, hann er líka formaður stærsta stjórnmálaflokks á Íslandi, Sjálfstæðisflokksins, sem nota bene heldur upp á 90 ára afmæli sitt nú á laugardaginn. Og það sem kemur mér á óvart varðandi þetta viðtal er það að fjármálaráðherra hæstvirtur og formaður Sjálfstæðisflokksins virðist hafa snúist algjörlega í afstöðu sinni, en það á ekki við meirihluta sjálfstæðismanna sjálfra. Þannig að þetta veldur mér dálítið furðu og mér langaði til að vita hvort að hv. þingmaður gæti kannski varpað ljósi á það eða velt fyrir sér með okkur hvað það gæti verið sem hafi orðið til þess að snúa afstöðu fjármálaráðherra hæstvirts og formanns Sjálfstæðisflokksins gjörsamlega í þessu mikilvæga máli. Svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, ég held nú enn í vonina, sérstaklega eftir að hafa lesið þetta viðtal, hafa hlýtt á ræður hæstv. fjármálaráðherra þetta mál, þá held ég enn í vonina að hann geti stigið inn og leitt þessi mál til lykta á farsælan hátt. Ég vek athygli á því að hæstv. fjármálaráðherra hefur ekkert verið mjög áberandi í þessari umræðu og jafnvel viljað forðast að taka þátt í henni eins og sjá mátti í fyrirspurnatíma hér í gær. Það skyldi aldrei vera, maður getur leyft sér að vona, að hæstv. ráðherra sé að fylgjast með, huga að þeim atriðum sem að fram munu koma nú í umræðum þetta mál og geti þá á endanum stigið inn og leyst málið, leyst þetta stóra og erfiða ágreiningsmál sem að hefur reynst okkur Íslendingum svo erfitt. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, já, ég þakka nú hv. þingmanni fyrir þetta. Í sjálfu sér má segja að ég búi yfir svipaðri von. Það er að segja, ég hef eiginlega hengt vonir mínar á það að nú á laugardaginn, milli 11 og 13, þegar haldin verður 90 ára afmælishátíð Sjálfstæðisflokksins í Valhöll með kaffi og kræsingum, að þá var ég eiginlega að vona það að fjármálaráðherra hæstvirtur og formaður Sjálfstæðisflokksins myndi hitta nógu marga sjálfstæðismenn sem eru á sömu skoðun og þeir sem hafa haldið uppi nokkru andófi hér gagnvart þessum þriðja orkupakka undanfarinn dagur. Og ég er nú svo bjartsýnn maður að eðlisfari að ég hafði einhvern veginn hengt von mína dálítið á það að fjármálaráðherra myndi nú hitta hinn almenna sjálfstæðismann og fá viðhorf hans beint í fangið yfir kaffibolla, að það myndi kannski verða til þess að hann sæi að sér og líkt og hv. þingmaður sagði myndi stíga inn og leysa þetta mál til farsældar fyrir okkur öll. Og þá svarar andsvari öðru sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson.
Forseti, það sannarlega óskandi að sú verði raunin og ég tel að þessi afmælisfagnaður Sjálfstæðisflokksins komi til á mjög heppilegum tíma því að þá gefst hæstv. Fjármálaráðherra og þingmönnum flokksins tækifæri til að hitta margt af sínu góða flokksfólki, trausta Sjálfstæðismenn, fólk sem hefur jafnvel fylgt sjálfstæðisstefnunni áratugum saman og hefur áhyggjur af því í hvað stefni með þetta mál. Það reyndar ekki bara Sjálfstæðisfólk, það líka fólk úr grasrót Vinstrihreyfingarinnar græns framboðs, gamla Alþýðuflokknum, úr Framsóknarflokknum svo sannarlega, sem hefur á þessu máli miklar áhyggjur og eðlilega. Og vonandi verða samskipti þingmanna þessara flokka við stuðningsmenn þeirra sem mest og vonandi munu stuðningsmennirnir leiða þingmönnunum það fyrir ljós hvað Íslandi fyrir bestu í þessu máli. Að síðustu veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna. Það alveg rétt, ég get samsinnt honum í því að þetta merkilegt viðtal en þó ekki einstakt því að svipuð viðtöl hafa átt sér stað og eru til á prenti og á ljósvakamiðlum við leiðtoga Vinstri grænna og Framsóknarmanna. En varðandi innihald ræðunnar, þá kemur hv. þingmaður inn á það að fjármálaráðherra hafi vísað í EES-samninginn og sagt að við séum hluti af honum. Og það alveg rétt. 111. grein samningsins fjallar einmitt lausn deilumála og hún öðruvísi en sú leið sem hér verið að fara. En þar segir í 2. málsgrein að sameiginlegu EES-nefndin heimilt að leysa deilumálið, henni skulu gefnar allar upplýsingar sem hún kann að þarfnast til að framkvæma nákvæma rannsókn á málinu, með það fyrir augum að finna lausn sem aðilar geta sætt sig við. Í þessum tilgangi skal sameiginlega EES-nefndin rannsaka alla möguleika til að viðhalda góðri framkvæmd samningsins og tilvitnun lýkur. Mig langar til að fá afstöðu þingmannsins gagnvart því hvort að það leiki einhver vafi á því hvort að leiðin sem hér valin sé rétt eða röng. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, þetta var góður texti og í raun fallegur. Hann lýsir því hvernig samningurinn eigi að virka með þeim hætti að þegar að koma upp álitamál, þegar að eitt ríki telur á sig hallað, þá eigi menn að hittast og leita lausna sem allir geti sætt sig við. Og það óskiljanlegt að menn skuli ekki nýta þetta ákvæði samningsins. Svoleiðis að svarið við spurningunni nei, menn eru ekki að fara bestu leiðina, svo sannarlega ekki. En ekki nóg með það, ég þeirrar skoðunar að menn séu að fara hættulega leið. Því að með því að gera hlutina eins og ríkisstjórnin leggur hér upp, verið að setja mjög varasamt fordæmi. Og fordæmið þetta. Þegar komu upp stór ágreiningsmál og menn óttast að hagsmunir sínir séu fyrir borðbornir, þá treystum við Íslendingar okkur ekki til þess að nýta þau ákvæði samningsins sem eru skrifuð inn í hann sérstaklega til þess að takast á við slíkt. Og það mun einfaldlega valda því að það verður sífellt erfiðara og erfiðara að nýta þetta ákvæði því að menn mun geta vísað í fordæmi að það ekki verið gert áður. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Nú hefur því verið haldið fram að verði sú leið valin sem að kveður á í samningnum um Evrópska efnahagssvæðið og byggist á 102. og 103. grein og fleiri greinum raunar, að þá verði hér uppi mikil pólitísk óvissa og það hefur verið látið að því liggja að það hafi verið haft í hótunum við Ísland af hálfu Evrópusambandsins. En varðandi þessa leið að fara aftur með málið inn til sameiginlegu EES-nefndarinnar, þá segir doktorprófessor Karl Baudenbacher, sem kom fyrir utanríkismálanefnd háttvirta, og þetta á blaðsíðu 7 og 15. töluliður í álitsgerð hans, að andstöðuna á Íslandi, þetta í lauslegri þýðingu þess sem hér stendur, sökum þess að við höfum ekki fengið þessi skjöl þýdd,
að andstöðuna á Íslandi þá hafi hún snúist að meginhluta innleiðingu reglugerðar 713/2009 og orkupakkann þriðja í heild, og hann telur þar að það sé hægt að fara fyrir sameiginlegu EES-nefndin á ný með málið og endar greinin á því að segja "that would do no harm" með leyfi forseta á enska tungu, sem ég myndi þýða sem það væri að meina lausu. Hvert álit hv. þingmanns á þessu máli? Forseti verður að biðja hv. þingmann að gæta tímamörkum. Þegar að 1 mínúta er til ráðstöfunar þá er það talsvert fram yfir tímamörk að tala í 30 sekúndur í viðbót. Og þegar andsvör samanstanda af 16 1,5 mínútu ræðum þá munar yfirfall af því tagi. En þá svarar andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, það sem að hv. þingmaður nefndi hér er enn eitt dæmi það hversu mikilvæg þessi umræða hefur verið í því að leiða okkur fyrir sjónir nýjar staðreyndir. Vegna þess að þetta álit Karls Baudenbacher, því hefur verið stillt þannig upp af stjórnvöldum með samantekt þeirra að það segði í rauninni eitthvað allt annað. En þarna kemur þetta skýrt fram. Það kemur skýrt fram frá manninum sem að utanríkisráðherra hæstvirtur réði til þess að skrifa fyrir sig álitsgerð að það sé skaðlaust, myndi ekki valda nokkrum einasta skaða, að nýta þetta ákvæði samningsins og vísa málinu aftur til sameiginlegu EES-nefndarinnar. Og því þá ekki að gera það. Það er allt sem mælir með því, en ég hef ekki enn heyrt rök sem mæla gegn því. Andsvörum er þá lokið og til máls tekur hv. 8. þingmaður fundarstjórn forseta. Hv. þingmaður Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, óskar ræða fundarstjórn forseta. Forseti, ég vona að hæstv. forseti taki því ekki illa, þó ég geri hér athugasemdir undir þessum lið, svona skömmu eftir að þingfundur hefst. En ég geri það í framhaldi af fyrirspurnum til forseta hér í nótt, fyrirspurnum sem engin svör hafa fengist við. Og spurningarnar snúast þetta: hvar er hæstv. utanríkisráðherra? Það hefur ekkert til hans spurst býsna lengi. Og ég hef beðið virðulegan forseta að grennslast fyrir það hvar hæstv. utanríkisráðherra sé að finna, hvort hægt sé að hafa samband við hann og jafnvel fá hann til þess að koma hingað og taka þátt í þessari umræðu málið sem hann lagði fram. Því að málið hefur svo sannarlega skýrst í þessari umræðu og margt nýtt komið í ljós og margar spurningar kviknað, en það er enginn til svara. Og allra síst ráðherrann sem að lagði málið fram, sem að er hvergi að finna. Við vitum ekki hvort hann er á Íslandi, við vitum ekki hvort hann er í Evrópu, við vitum ekki hvar maðurinn er eða hvenær hann sé að vænta. Forseti hefur svo sem ekki upplýsingar í höndum ferðir utanríkisráðherra, eins og þekkt er þá ferðast utanríkisráðherrar gjarnan mikið til útlanda og forseti hefur ástæðu til að ætla að hæstv. utanríkisráðherra sé í útlöndunum. En það þýðir að sjálfsögðu að þá gegnir ráðherra sem hér er heima fyrir hann og sé óskir að sá sem fer með utanríkisráðuneytið og gegnir því í fjarveru utanríkisráðherra komi til umræðunnar, þá er sjálfsagt mál að gera hæstv. ráðherra viðvart það að hans nærveru sé óskað. Ef ég skil hv. þingmann þannig, þá skal ég gera það. En að öðru leyti má benda á, eins og gjarnan er nú gert í þessar aðstæður, að málið er nú á forræði þingsins og það er ekkert síður kannski formaður viðkomandi þingnefndar og framsögumaður meiri hluta sem á þá að vera til staðar og svara fyrir afstöðu hans. En þá ræðir fundarstjórn forseta hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, eðlilega þá gegnir einhver fyrir hæstv. utanríkisráðherra á meðan hann er erlendis, hvar í heimi sem það skyldi nú vera. En það er nú þannig að þetta mál er þannig vaxið að ég held að væri svona töluverður munur á því að fá hingað til andsvara, þó það væri vissulega kostur að láta á það reyna og væri áhugavert ef forseti er kunnugt hver það er sem gegnir fyrir hæstv.
utanríkisráðherra, en þá skiptir engu að síður máli, bara upp á skipulag umræðunnar að gera, að fá upplýsingar það hvenær hæstv. Utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson er væntanlegur til landsins. Þær upplýsingar hljóta að liggja fyrir. Sá sem gegnir fyrir, hvort sem það sá sem gegnir fyrir hann eða einhver annar, þá hljóta þær upplýsingar að liggja fyrir hvenær hæstv. Utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson er væntanlegur til landsins, og mig langar til að biðja hæstv. Forseta að finna út úr því og upplýsa þingheim hvenær hann er væntanlegur. Já, forseti nú ekki sú ferðaskrifstofa sem skipuleggur ferðir hæstv. Utanríkisráðherra, en það auðvitað hægt að grensast fyrir það í hans ráðuneyti og væntanlega ekki leyndarmál. Forseti veit heldur ekki fyrir víst hver gegnir fyrir hæstv. Utanríkisráðherra, sé þetta rétt að hann sé erlendis, en hef þó ástæðu til að ætla að það sé annaðhvort sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra eða iðnaðar- og ferðamála- og dómsmálaráðherra. Því að ég veit að þannig hefur það oftast verið ef hæstv. Utanríkisráðherra hefur verið fjarverandi. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, mér langar til að taka undir þau sjónarmið sem hafa komið hér fram í ræðustól hjá hv. þingmönnum. Við óskuðum eftir því hér í gær að iðnaðar-, nýsköpunar- og ferðamálaráðherra myndi eiga við okkur orðastað ef ekki væri fært að ná í hæstv. Utanríkisráðherra, og einnig kom ég á framfæri beiðni það að hæstv. Forsætisráðherra myndi koma og eiga við okkur orðastað, þó ekki væri kannski nema í stutta stund, og jafnvel íhuga það að höggva á þennan hnút sem hér er uppi, vegna þess að þessu máli þarf ekki að hraða í gegnum þingið, en hins vegar bíða fjölmörg mál sem liggur á að ljúka fyrir þinglok. Og mér þætti vænt það, og ég heyri að hæstv. forseti tekur vel í þessar beiðnir með utanríkisráðherra, en hvort hann gæti hlutast til þetta líka. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, ég vona nú að forseti taki það ekki svo að við séum að ergja hann hérna svo snemma í þessari umræðu, en eins og hér hefur komið fram að þá báðum við nærveru nokkurra manna hér í nótt, og það vill nú svoleiðis til að það veitir ekki svo sem af því að við fáum utanríkisráðherra hæstv. hingað, því að bara nú í morgun þá sagði Styrmir Gunnarsson í örstuttri grein að málið sem við erum að ræða hér séu mestu mistök sem Sjálfstæðisflokkurinn hefur gert í utanríkismálum. Þannig að það nú full ástæða fyrir okkur ef að það er hægt að komast að því hvenær utanríkisráðherra hæstv. Verður hér á ferðinni. En vænt þætti mér nú einnig það að orðið hefði orðið við ósk frá því hér í morgun snemma eða í nótt það að fjármálaráðherra hæstv. Léti svo lítið að kíkja hér við. Hann náttúrulega ekki bara fjármálaráðherra, heldur líka formaður Sjálfstæðisflokksins, og við hefðum gjarnan vilja eiga við hann orðastað þetta mál sem veldur okkur miklum áhyggjum. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, öðru sinni. Forseti, ég held að það sé mjög mikilvægt að hæstv. Utanríkisráðherra í eigin persónu mæti hér, því að hæstv. ráðherra hefur gert þetta mál mjög persónulegt. Hann til dæmis saknaði mín mjög hér þegar hann langaði eitthvað að tjá sig þetta mál á fyrri stigum, kvartaði yfir því að ég væri þá í útlöndum, í opinberum erindagjörðum, kvartaði reyndar ekkert yfir því að formaður utanríkisráðherra hæstv. Væri með mér í sömu ferð. Mér þótti þetta sérkennilegt, sérstaklega í ljósi þess að hæstv. ráðherra hafði skömmu áður beðið okkur Miðflokksmönnum að hleypa sér fyrr með málið svo hann kæmist til útlanda einmitt. Svoleiðis að það að hann sé fjarverandi hér í útlöndum að því virðist alla aðra umræðuna auðvitað afskaplega sérkennilegt. Og því bið ég forseta að kanna hvar hæstv. ráðherra, þessi raunverulegi statur, en það væri líka fróðlegt að vita hver gegningarráðherra utanríkisráðherrans hæstv. Á meðan að hann í burtu, ef hann í burtu.
Forseti hefur þær viðbótarupplýsingar að hæstv. Utanríkisráðherra í burtu, hann í útlöndum og það einhver af ráðherrum Sjálfstæðisflokksins sem gegnir fyrir hann og samkvæmt hefð og venju þá verður þeirri ósk komið á framfæri við þann sem gegnir fyrir hönd ráðherra að hans nærveru sé óskað en að öðru leyti mun forseti ekki aðhafast umfram það og ég tel óskir að nú svona seint undir umræðunni að kalla til forsætisráðherra eða þess vegna aðra séu ekki það réttmætar ástæða sé til að bregðast við að þeim sökum. Ég vek athygli á því að þessi umræða hefur nú staðið yfir 60 klukkustundir og þar af hafa þingmenn Miðflokksins talað í tæpar 50, þannig að óskir af þessu tagi sem algengar eru við upphaf umræðu eru auðvitað mjög seint fram komnar. Til máls tekur hv. þingmaður Ólafur Ísleifsson, 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Herra forseti, ég vildi láta þess getið að ég tók eftir ummælum hæstv. forseta sem snúa að þátttöku hv. formanns utanríkismálanefndar og viðveru í umræðunni. Ég leyfi mér að líta svo á að með orðum sínum hafi forseti leiðbeint formanninum háttvirtum þingskyldur hennar miðað við ummæli sem féllu af hálfu hv. formanns hér í gær sýnist ekki hafa verið vanþörf á. Til máls tekur öðru sinnum fundarstjórn forseta hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég vildi nú bara halda því til haga í ljósi orða hæstv. forseta hér rétt áðan að þessar óskir væru seint fram komnar og að það væri ekki ástæða til að verða við þeim sérstaklega vegna þess hversu seint þær væru fram komnar. En það er nauðsynlegt að halda því til haga að það hefur margverið beðið nærveru hæstv. utanríkisráðherra í gegnum alla aðra umræðuna þannig að ég taldi mikilvægt að því væri haldið til haga að þessi beiðni ekki að koma fram í fyrsta skipti. Það er búið að biðja óteljandi sinnum nærveru hæstv. ráðherra hér við umræðuna þannig að þetta eru ítrekanir sem eru að koma fram núna. Þetta er ekki fyrsta beiðni að hæstv. ráðherra sé kallaður á svæðið. Þannig að ég vil bara að líta svo á að þetta sé fullkomlega eðlileg og sanngjörn beiðni og skuli skoða sem hún hefur komið fram við upphaf annarrar umræðu sem raunin. Þetta hefur verið margítrekað og ég vil skilja eftir þá spurningu að hæstv. forseti hlutist til að við verðum hið minnsta upplýst það hvenær ráðherrann væntanlegur til landsins og aftur til starfa. Forseti var að vísa til óska að nýframkominni óska að aðrir ráðherrar sem alls ekki fara með málaflokkinn yrðu kallaðir því til og þær óskir kallar forseti seint fram komnar á kannski 61. klukkustund umræðunnar að blanda þá inn í málið ráðherra sem alls ekki fer með það. En forseti fór einnig yfir það sem algerlega hefðbundið og ekkert og alveg eðlilegt að menn óski nærveru þess ráðherra sem fer með málaflokkinn og þá reynt að verða við því eða að menn vilji eiga orðastað við þann nefndarformann eða talsmann meirihluta sem fer fyrir afstöðu í málinu. Það eru ríkar þingvenjur en óskir umfram það eru nú meira svona til þess að skemmta forseta að hann telur. En forseti hefur heyrt hvað hv. þingmenn segja og þetta verður skoðað. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson og þess má geta að hann flytur sína 18. ræðu í þetta sinn. Já, herra forseti. Ég hef verið að fara hér aðeins yfir og ekki af ónauðsyn tilskipun númer 72 frá 2009 sem hryggjarstykkið í þessum orkupakka sem stendur til að innleiða. Þar stendur almenn markmið eftirlitsyfirvalds sem þó Orkustofnun hér á Íslandi sem orðið eins konar handbendi ESA sem heyrir síðan undir ACER sem eftirlitsstofnun Evrópubandalagsins. Að almennt markmið að tryggja að kerfisstjórum og kerfisnotendum sé veitt viðeigandi hvatning bæði til lengri og skemmri tíma til að auka skilvirkni kerfisins og stuðla að markaðssamþættingu.
Og til að skýra þetta þá þýðir þetta það að það þarf að koma á hvata ef hann vantar til þess að þeim sem að stýra kerfunum, það er að segja flutningskerfunum, að þeir auki skilvirknina sem að myndi þá væntanlega vera flutningsgeta meðal annars og stuðla að markaðssamþættingu, það er að tengja markaði betur. Nú, með leyfi forseta þá stendur einnig að tryggja að viðskiptavinir hafi ávinning af virkri starfsemi landsbundins markaðar þeirra, stuðla að virkri samkeppni og öruggri neytendavernd. Þetta ákvæði er rökrétt og skiljanlegt í ljósi meginlandshugmyndafræðarinnar í Evrópu. Vegna þess að þar eru orkufyrirtækin einkavædd en ekki í þjóðareigu eins og hér er. Nú, almennt markmið er að stuðla því að koma á þjónustu og opinberri rafveituþjónustu á háu stigi og stuðla því að vernda vanmegna viðskiptavini og stuðla samrýmanleika nauðsynlegra gagnaskiptaferla þegar viðskiptavinir skipta söluaðila. Þetta er það sem varðar neytendaverndina, en varðandi skyldur og valdsvið eftirlitsyfirvaldsins fer samkvæmt 37. greininni. Og í fyrsta tölulið segir, með leyfi forseta, að eftirfarandi skyldur heyra undir starfssvið eftirlitsyfirvalds að ákvarða eða samþykkja í samræmi við gagnsæjar viðmiðanir gjaldskrár. Að ákvarða. Þetta er nú markaðsvæðingin. Að ákvarða eða samþykkja í samræmi við gagnsæjar viðmiðanir gjaldskrár fyrir flutning og dreifingu eða aðferðafræði þeirra. Þannig að það er boðvald sem er Orkustofnun sem er búið að aðskilja frá ríkisvaldinu og er aðskilja frá framkvæmdavaldinu, ætlaði ég nú að segja, herra forseti. Fjármagnað af Íslandi sem að fer að ákvarða gjaldskrár. Og í B-lið segir að tryggja flutnings og dreifikerfisstjórar og ef við á kerfiseigendur ásamt eigendum raforkufyrirtækja uppfylli skyldur sínar samkvæmt þessari tilskipun og annarri viðeigandi löggjöf bandalagsins. Og bandalagsins hér þýðir Evrópubandalagsins, orkubandalagsins. Orkubandalagsins sem verið er að mynda í gegnum samninginn um Evrópska efnahagssvæðið á milli Evrópubandalagsins og EES. Þar með talið að því er varðar málefni yfir landamæri. Og það þýðir annaðhvort raforkustrengur yfir landamæri eða sæstrengur, þar sem að haf skilur á milli landa. Og hvernig skildum við nú skilja þetta? Hér hefur verið haldið fram í fjölmörgum ræðum að ekkert sé í Orkubakka 3 minnst á sæstreng. Nei, ég hef ekki fundið endilega orðalagið sæstreng, en grunnvirki yfir landamæri og málefni yfir landamæri og samþættingu markaða, tengja kerfi, þetta er allt orðalag sem miðar að því sama, að það er að geta flutt raforkuna á milli og gera það samkvæmt forsendum Evrópusambandsins. En það er bara því miður ekki endilega það sem hentar okkur Íslendingum. Ég held áfram, undir 37. grein í C-lið segir að skyldur og valdsvið eftirlitsvald sé samstarf með hliðsjón af málefnum yfir landamæri við eftirlitsyfirvald eða yfirvöld viðkomandi aðildarríkja og við stofnunina. Og það eru þá sambærileg yfirvöld í öðrum ríkjum og Orkustofnun væri hér og hins vegar við stofnunina. En hver er þessi stofnun? Jú, það er þessi margfræga Acer sem er yfir og allt liggjandi. Ég sé að tíminn er hlaupinn frá mér en bið hæstvirtan forseta að setja mig aftur á mælendaskrá. Forseti verður við því þegar andsvörum er lokið. Til máls tekur og veitir andsvör ræðu hv. þingmanns hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, það heyrist glöggt á máli hv. þingmanns að það skilar árangri að leggjast yfir frumheimildir
leggjast yfir texta reglugerðanna, sérstaklega þeirra tveggja sem mest hafa komið hérna við sögu, 713 og í minna mæli 714 og náttúrulega tilskipunar 72, allar frá 2009. Mér finnst svolítið áberandi svona í umræðu almennri á þessu méli að það gætir eilítils óþols gagnvart öndverðum skoðunum heldur en menn hafa sjálfir. Það nú eitt og það er ekki mikið við því að segja, við það verður að búa. Slíkt hefur nú svona í vissum tilfellum leitt af sér að menn hafa fundið hvöt hjá sér til að viðhafa ýmiss konar orð þá sem að leyfa sér að hafa uppi og halda fram öðrum sjónarmiðum. En síðan svona upp á síðkastið hefur manni sýnst að það sé svona hjá einstaka manni, verður að segjast, mikil þörf fyrir það að þeirra eigið mat á þáttum sem að alla jafna myndu kalla á greiningu af hálfu sérfræðinga, að þeirra eigið mat, ég heyri þetta einu sinni orðað á sænsku sem ég ætla að leyfa mér að sletta hér með leyfi forseta, deres eget lilla hemmaarbete, svona heimagerðir stílar, að það eigi að meta það svo að þeirra álit, þeirra enga skoðun hafi gildi rétt eins og sérfræðiálit væri að ræða. Hefur hv. þingmaður tekið þessu? Og svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Ólafi Ísleifssyni fyrir andsvarið. Já, ég verð nú að leyfa mér það, hv. þingmaður, að taka undir að hér hafa margir lýst skoðunum og það er ágætt út af fyrir sig og hluti umræðunnar, alveg klárlega, en færri hafa lýst staðreyndum málsins eða farið yfir staðreyndir málsins þó að Miðflokksmenn hafi verið drjúgir við að leita þeirra. Og ég held að það sé nú ákveðin ástæða fyrir því. Ég tel að fólki hafi verið rétt upp í hendurnar ákveðin gögn sem að stýra hluta máls en ekki allt. Og það hafi kannski verið gert til þess að koma málinu áfram hér, til þess að það myndi renna fremur í gegnum þingið og í þeirri von að við myndum ekki hnýta í það sem að ekki er ljóst eða það sem að búið er að hafna að sé í málinu. Og það er það að hér er verið að ganga á hagsmuni Íslands fyrir hagsmuni Evrópu. Og það er grafalvarlegt mál og ég held að það væri nú kannski nokkur sómi að því að það fólk sem að sá sig knúið til að stökkva hér inn í þingsal þegar að 2 myndavélar voru hér frá fjölmiðlum en hverfur jafn skjótan og myndavélarnar eru farnar, að það myndi koma hér inn og taka umræðuna á málefnalegum nótum. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, það er ekki síst vegna ummæla hæstv. Forseta fyrir skemmstu þegar hann tók sér í minn orði mannasiðir varðandi framgöngu eins hv. þingmanns úr Píratasöfnuðinum. Og þess vegna var mér þegar einn annar hv. þingmaður úr sama söfnuði rauk hér á dyr á meðan hv. þingmaður Sigmundur Davíð Gunnlaugsson var að svara andsvari frá honum, að það væri kannski til marks á hvaða stigi og hvaða hæðum hann hefur náð
í að sýna af sér mannasiði eins og það heitir í máli okkar ágæta og hæstvirta forseta. En talandi þetta að fólk sé að halda fram hlutum eins og staðreyndir væru eða eins og jafnvel væri álit sérfræðinga, að þá verður mér hugsað mjög til þeirra tveggja blaðagreina sem hafa birst undanfarna daga, ritaðar af háttvirtum þingmönnum Sjálfstæðisflokksins, þar sem þeir eru að gera grein fyrir ástæðum þess að þeir styðja þennan orkupakka. Og þeir halda því báðir fram, háttvirtir þingmenn Bryndís Haraldsdóttir og Vilhjálmur Árnason, að það megi búast við því að raforkuverð muni lækka hér eftir að þriðji orkupakkinn hefur tekið gildi. Og ég verð að leyfa mér að segja það að ég lít svo á að hér séum að ræða sérfræðilegt málefni. Reyndar er það svo að þessar fullyrðingar lækkað raforkuverð hér á landi, þær stangast á við reynslu eins og háttvirtur þingmaður Birgir Þórðarson hefur verið öttulastur við að sýna hérna fram á af eigin reynslu og byggðarlagsins suður með sjó á Vatnsleysuströnd. En síðan stríðir þetta gegn viðteknum viðmiðunum eins og þeim til dæmis að meginmarkmið EES-samstarfsins er samræming og einsleitni og það auðvitað mun ekki leiða af sér eða vinna með því að verð hér á landi lækki í samanburði við Evrópulöndin. Þá svarar andsvar öðru sinni háttvirtur 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég þakka háttvirtum þingmanni andsvarið. En já, það er ekki alveg laust í það að hér hafi verið haldið fram alls kyns álitum, skal ég segja, ekki staðreyndum, heldur eða skoðunum sem að standast enga skoðun. Og þegar rýnt í skýrslur, að þá nú samanburður á orkuverði til að mynda, af því að háttvirtur þingmaður gerði það nú að umræðuefni í þessu andsvari, að þá með leyfi forseta leyfi ég mér að lesa hér úr pistli þar sem að bréfritari ber saman skýrslur, að samanburður á milli ríkja er nauðsynlegur svo greina megi þetta betur. Á mynd 1 sem ég get nú ekki sýnt hér má sjá samanburð á raforkuverði til heimilisnotenda í ýmsum Evrópuríkjum á seinni árshelmingi 2018. Miðað er við að notkun liggi á bilinu 2500 til 5000 kilowattstundir á ári. Kílóvattstundir á Íslandi er sögð vera 0,1457 evrur. Meðalverð í Evrópusambandinu er hins vegar 0,2113 evrur og 0,2242 evrur á evrusvæðinu. Út frá þessu sést að kílóvattstundin í Evrópusambandinu að meðaltali er 45% hærri en á Íslandi. Og hér er fólk tilbúið að koma í ræðustól og fullyrða það að þetta verði til hagsbóta fyrir neytendur og ekki bara það. Þetta verði til þess að rafmagnsverð geti bara hreinlega lækkað. Hvar eigum við að fá það rafmagn, herra forseti? Það myndi lækka frá því sem það er hér, vegna þess að það er dýrara í Evrópusambandinu, það er nokkuð ljóst. En hvaðan ættum við að fá þetta ódýrara rafmagn? Erum við að fara að leggja sæstreng til Grænlands eða eitthvað svoleiðis og láta þá borga fyrir allt klappið? Þá veitir andsvar háttvirtur 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, það er nú orðin full ástæða til þess að líma niður þetta teppi. En mig langar að fara aðeins yfir það með háttvirtum þingmanni að eftir því sem hann kafar meira á hann í reglugerð 72/2009 þá verður æ ljósar hversu þunnur sá þráður er sem menn hafa spunnið hér varðandi það að í orkupakka 3 eins og hann liggur fyrir í þingsályktunartillögunni að í honum fylgist ekki, það felist ekki í honum það valdaframsal sem að við höfum óttast margir og lögspekingar reyndar líka. Og þess vegna langar mig til þess að fara þess yfir það með háttvirtum þingmanni hvernig hann svona sér það mál, það efni og eins og við höfum heyrt að þá hafa menn haft þessar sömu áhyggjur fyrr. Það er að segja
Ég man eftir í fljótu bragði man ég eftir viðtali ekki svo gömlu sem ég hyggst fara yfir hér síðar við hv. þingmann Kolbein Óttarsson Proppé, þar sem hann lýsir miklum efasemdum samevrópskt raforkusvæði og hyggst fara yfir það einhvern tímann í ræðu síðar hér við umræðuna. En líka fann maður í sjálfu sér fyrir þessum ótta í þessu því ágæta viðtali sem hér var getið áðan við Bjarna Benediktsson, hæstvirtan fjármálaráðherra og formann Sjálfstæðisflokksins, sem virtist hafa sömu áhyggjur eða svipaðar eins og við höfum nú, en þær áhyggjur eru frá honum teknar af einhverjum ástæðum sem við vitum ekki hverjar eru. Og mig langar aðeins til þess að spyrja hv. þingmann í ljósi til dæmis sinnaskipta formann Sjálfstæðisflokksins og hæstv. Fjármálaráðherra. Sér hv. þingmaður eitthvað í því sem hann búinn að kafa ofan í 72/2009 reglugerðinni sem gæti orðið til þess að aflétta þessum áhyggjum okkar af þessu valdaframsali sem við höfum áhyggjur af? Þá svarar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson, andsvari. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Sæmundssyni kærlega fyrir andsvarið. Nei, það nú það, hv. þingmaður. Eftir því sem að maður les meira og oftar, þeim mun sannfærðari verð ég til að svara spurningunni það að ótti okkar á traustum rökum byggður, að hér verið að framselja vald. Og nú vona ég að mér verði nú svona fyrirgefið reynsluleysi mitt hér í þingsal, en ég hef þó fylgst með þjóðmálaumræðu nokkuð. En það sem þú vitnar í þetta, það sem hv. þingmaður vitnar í viðtal við hæstv. fjármálaráðherra, að þá ansi margir þingmenn sem að fyrir ári síðan voru augljóslega búnir að kynna sér þessi gögn og kynna sér þau vel, vegna þess að þeir tóku á þeim tíma mjög skýra afstöðu sem að sú sama og við erum að tala fyrir hér. Og þeir notuðu sömu rök. Og ég heyrði að hv. þingmaður sagði að hann ætlaði að koma inn á þessar yfirlýsingar og þessi viðtöl hér betur í seinni ræðu. Og hann kannski með fleiri viðtöl en þau sem ég hef lesið og rýnt. En ég held að það sé alveg morgunljóst að í þessu felst valdaframsal, í þessu felst ekki neytendavernd fyrir Íslendinga, í þessu felst ekki hagræði, í þessu felst ekki náttúruvernd, í þessu felast hagsmunir Evrópusambandsins og í þessu felst að hér skuli ná fram markmiðum Evrópusambandsins og orkubandalags Evrópu. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Já, herra forseti. Ég hef verið nokkuð hugsi og við fleiri hér við þessa umræðu vegna þess að nú eru það Vinstri græn sem leiða þessa markaðsvæðingu orkuauðlinda Íslands og hefði maður nú ekki trúað því svo sem fyrir maður hefði tekið á svona fyrir nokkrum árum síðan. En það kemur einmitt fram af því að hv. þingmaður minntist á náttúruvernd. Það kemur einmitt fram í nýlegri grein sem að ég var að fá í hendur að Landsnet segist ráða við 85 megavatta auka afl inn á núverandi línu sem sagt þegar línur Landsnets að þoli hafi flutningsgetu upp á 85 megavött til viðbótar, en vindmyllugarðar þeir sem að boðaðir hafa verið eru með afl upp á rúm 400 megavött ef ég hef tekið rétt eftir. Og þetta veldur því að maður fer að velta fyrir sér að þessi flokkur sem að kennir sig við náttúruvernd, Vinstri græn, og sem hefur gengið svo fram af einum háttvirtum fyrrverandi þingmanna hreyfingarinnar að hann kallar þau nú hreyfingin framboð en hvorki Vinstri né græn. Þannig að ég velti fyrir mér er þetta ekki eitt af því sem við þurfum að gaumgjafa alveg sérstaklega? Það að segja þessi ásókn sem nú til dæmis sérstaklega í vindmyllugarða, einnig í smávirkjanir,
Er þetta ekki eitthvað sem við þurfum að gaumgæfa vegna þess að ég sé ekki betur heldur en að þetta muni kalla á alveg gríðarlega framkvæmdir í línulögn og línulögn hefur verið mjög erfið og þetta þekki ég sem alþingismaður hér til 6 ára, þetta er kannski eitt það erfiðasta sem við höfum verið að fást við vegna tregðu manna til þess að leggja línu yfir land sitt og sveitir og svo framvegis af skiljanlegum ástæðum. Þannig að er þetta ekki stórt verkefni sem menn að líta framhjá við afgreiðslu þessa þriðja orkupakka hér nú? Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Já, það er að segja, í andsvarinu fólst sú spurning raunverulega hvort að þarna væri stórt verkefni sem væri verið að líta framhjá þegar að tekið væri tillit til annars vegar flutningsgetu dreifikerfisins eins og það er í dag og hins vegar þess sem að vænta má með tilvonandi vindorkugörðum að þurfi að koma inn á kerfið. Og það er að ótöldum þeim það bil 100 leyfum sem að liggja inni fyrir smávirkjanir sem að teljast undir 10 megavöttum og þurfa ekki að fara í umhverfismat. Ég held að þetta sé alveg rétt. En hvert væri það verkefni sem að við þyrftum að sinna til þess að leysa þetta? Væri það ekki eitthvað sem myndi heita orkustefna? Orkustefna Íslands, eitthvað sem við myndum ákvarða fyrir okkur sem land, hvernig við ætluðum að standa að. Við erum ekki með slíka stefnu, þó það hafi staðið til lengi að gera slíka stefnu, og það er ein ástæða þess að ég tel að hér sé verið að fyrir utan það að vera á móti þessari innleiðingu sem slíkri, en þá held ég að þó svo að við værum jafnvel búin að fara aftur fyrir EES-nefndina og fá viðeigandi niðurstöðu, að þá þyrftum við samt sem áður að vera búin að marka okkur stefnu og gera það áður en við förum með málið fyrir sameiginlegu EES-nefndina aftur til þess að sú niðurstaða sem þaðan kemur þurfi ekki að vera orkustefna Evrópubandalagsins sem að orki svo tvímælis við innleiðingu orkupakkans ef að hann gæti litið út eins og við gætum við unnað. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Frú forseti, það er við hæfi á þessum fallega degi og fyrsta degi sem Selfyssingar eru Íslandsmeistari í handbolta karla í fyrsta skipti að óska ungmennafélagi Selfoss og öllum Selfyssingum og Sunnlendingum hjartanlega til hamingju með þennan glæsilega árangur, en í gærkvöldi áttust við lið ungmennafélag Selfoss og harðsnúið lið Hauka í Hafnarfirði sem lauk með afgerandi sigri heimamanna á Selfossi 35-25. Herra forseti, þegar stjórnarflokkarnir kynntu að ætlunin væri að leggja fyrir Alþingi 3. orkutilskipun Evrópusambandsins var því hnýtt við að það yrði gert með svokölluðum lagalegum fyrirvara og því væri með öllu óhætt. Frú forseti, þetta var til þess að öll andstaða sem hafði orðið vart innan stjórnarflokkanna, þá helst innan Sjálfstæðisflokks Íslands og Framsóknarflokksins, virtist hreinlega gufa upp. Menn litu hver á annan og kinkuðu kolli og hölluðu sér aftur í sætum sínum. Öllu væri óhætt með orkuauðlindirnar. Það leit þannig út, frú forseti, að hér væri búið að ganga þannig frá málum að með snilldarlegum hætti væri búið að finna þá töfralausn sem dugði til þess að jafnvel hinir mestu efasemdamenn gátu látið af varðstöðu sinni og snúið sér að öðrum þarfari verkum. Nú þyrfti ekki að hafa áhyggjur af stjórnarskránni eða valdsviði Orkumálastofnunar Evrópusambandsins. Óhætt væri að aflétta stjórnskipulegum fyrirvara og innleiða þannig 3. orkutilskipun Evrópusambandsins vegna þess að við Íslendingar myndum innleiða tilskipunina með lagalegum fyrirvara. Frú forseti, þetta leit allt mjög vel út.
þótt fáir gerðu sér grein fyrir því hvað nákvæmlega í slíkum lagalegum fyrirvara fælist. Þegar að þingmenn Miðflokksins kölluðu ítrekað eftir því að fá að sjá hvar fyrirvaran var að finna, kom mikið fát á stjórnarliða og næstu klukkustundirnar fengum við að heyra að minnsta kosti 4 mismunandi útgáfur af því hvar hann væri og hvers slags hann væri. Frú forseti, margoft hafa þingmenn stjórnarliðsins bent á sameiginlega yfirlýsingu sameiginlegan skilning hæstv. Utanríkisráðherra og orkumálastjóra Evrópusambandsins og hæstv. Ráðherra sagði sjálfur að yfirlýsingin hefði ekki bein lagaleg áhrif, en hún hefði lagalega þýðingu í málinu. Frú forseti, á það hefur verið bent á svo yfirlýsing sem snýst helst djúpan skilning á því að Ísland sé eyja, hafi enga þýðingu og geti að sjálfsögðu ekki verið sá lagalegi fyrirvari sem eftir er leitað. Þingmenn stjórnarliða bentu einnig á í þessu sambandi sameiginlega yfirlýsingu EFTA-ríkjanna frá 8. maí, en sú yfirlýsing áréttar einungis sérstöðu Íslands þar sem landið er ekki tengt Evrópu með sæstreng. Ekki getur þessi yfirlýsing, frú forseti, sem kemur frá Liechtenstein og Noregi alkunna staðreynd verið þessi lagalegi fyrirvari sem leitað hefur verið eftir og kallað hefur verið eftir margoft. Í þriðja lagi, frú forseti, var bent á breytingu á raforkulögum, viðbót við 9. grein raforkulaga, sem liggur frammi hér í frumvarpsformi þess efnis að tengingu raforkukerfis landsins við raforkukerfi annarra landa í gegnum sæstreng fer samkvæmt stefnu stjórnvalda uppbyggingu flutningskerfis raforku. Þetta er úr frumvarpinu. Frú forseti, ef þetta er þessi lagalegi fyrirvari sem leitað hefur eftir og kallað eftir ítrekað, hefðu menn getað sparað sér þessa frumvarpsgerð. Því þennan texta, nánast orðréttan, er nú þegar að finna í raforkulögunum, 39. grein A. Menn getað sparað sér þetta, ef þetta er fyrirvarinn, að þá hefðu menn getað sleppt því. Frú forseti, þá hefur verið vísað í orðalagi greinargerð með þingsályktunartillögunni sem við hér ræðum, en sá texti boðar einfaldlega innleiðingu reglugerðar Evrópusambandsins nr. 713/2009 með hefðbundnum hætti en með lagalegum fyrirvara eins og stendur í greinargerðinni að grunnmerki sem gera mögulegt að flytja raforku milli Íslands og Evrópusambandsins verði ekki reist nema undangenginni endurskoðun á lagagrundvelli reglugerðarinnar. Ekki getur texti í greinargerð, frú forseti, þessi texti verið þessi lagalegi fyrirvari. Sérstaklega þegar til þess er litið að þingsályktunin sem ætlað er að samþykkja hefur sjálf ekki lagagildi sjálfu sér, þótt samþykkt yrði. En virðist þó boða þennan lagalega fyrirvara og menn geta verið spenntir því ég held áfram hér í næstu ræðu. Vissulega, en forseti hvetur engu að síður þingmenn til að halda tímamörk. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og er ræðutími því styttur í 1 mínútu í síðari umferð. Fyrst veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Frú forseti, það er þetta ástæða til að þakka hv. þingmanni, ekki bara fyrir það að halda okkur upplýstum úrslit handboltakappleikja fyrir austan fjall, heldur einkanlega og ekki síður fyrir það að draga saman þetta safn sem hefur myndast af, ég leyfi mér að kalla það komandi úr háskólaumhverfinu, rannsóknartilgátum í hverju þessi lagalegi fyrirvari gæti hugsanlega falist. Atburðarásin er þessi. Laust upp úr klukkan 4 15. maí síðastliðinn þá gufaði lagalegi fyrirvarinn upp í ræðu hv. formanns þingflokks Sjálfstæðisflokksins. Hv. þingmaður lýsti fátunni sem kom hérna á hv. þingmenn ýmsa sem heyra stjórnarmeirihlutanum til og fylgihnöttunum í þessu máli. Og þá fljótlega komu fram nokkrar tilgátur þennan, og ég reyndar ekki setta fram sem tilgátur, heldur fullyrðingar.
og ég verð að viðurkenna það, sem sagt fullyrðingar það í hverju þessi lagalegi fyrirvari fælist. Og þeim hefur bara ósköp einfaldlega farið fjölgandi síðast. Og ég var nú að fletta á rafrænum samskiptavef sem margir þekkja og kallast í daglegu tali Facebook. Og þar hv. þingmaður úr stjórnarliðinu, Silja Dögg Gunnarsdóttir, sem fjallar þetta mál af mikilli hind. Og mér sýnist með að greina að minnsta kosti 2 lagalega fyrirvara í þeirri færslu sem þar getur að líta. Þannig að fjöldi fyrirvarana sýnist enn fara vaxandi, hv. þingmaður, og auðvitað nauðsynlegt að það verði haldin þessa fyrirvara nákvæm skrá. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Frú forseti, já, ég tók mig nú til núna þegar að færi gafst í morgun að safna þessu saman svona nokkuð skipulega, vegna þess að þetta auðvitað háalvarlegt mál og varðar þjóðina mjög miklu ef að ríkisstjórnin getur ekki talað skýrt í þessu máli og komið fram með þessa fyrirvara, lagt á borðið, en ég að minnsta kosti með 5 tilgátur og frá stjórnarflokkunum þar sem þeir eru að benda á, þarna lagalegi fyrirvarinn, þarna hann eða þarna. Og ég nú búin að vera að taka þetta saman og byrjaði á þessu áðan og mun ljúka minni yfirferð hér í næstu ræðu vegna þess að ég á eftir að fara yfir að minnsta kosti eina tilgátu sem hefur verið bent á, sem stjórnarliðar hafa sjálfur verið bent á, að þarna lagalegi fyrirvarinn, segja þeir, og við skoðum hann og hvað kemur í ljós? Við höfum ekki ennþá fundið hann og við höfum með rökum rætt þessar ábendingar, með rökum, og þeir falla sjálfan sig. Og það nauðsynlegt að stjórnarliðar komi hér, panti sér ræðutíma og svari þessu, vegna þess að svörin ekki enn komin. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, þetta náttúrulega frú forseti, vildi ég nú segja og biðja forseta hæstvirtan afsökunar. Þetta auðvitað spaugilegt, hvernig þessi atburðarás hefur þróast með þessum aragrúa fyrirvara, og ég leyfi mér nú að benda á í ræðu minni að það væri þarna kannski 2 nýir í þessari færslu sem ég gat með þessar 5 sem hv. þingmaður álítur sig hafa komið auga á. En auðvitað þarf að fjalla það miklu nánar hér af hvað miklu leyti fyrirvarar þessu tagi geta haft áhrif á efni gerða sem eru innleiddar hér í íslenskan rétt, og mér næst að halda að það sé nú ekki mikið svigrúm til þess, og mun fjalla þetta í ræðu, ekki síst með hliðsjón af 3. grein samningsins Evrópska efnahagssvæðið og bókun 35 sem svo heitir. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Frú forseti, já, ég nú þakka hv. þingmanni fyrir ábendingarnar og spurningar Ólafi Ísleifssyni. Ég verð nú að kynna mér þessar 2 nýju tillögur lagalega fyrirvarann sem hv. þingmaður var að benda mér á, sem minnst kosti 2 á Facebook síðu eins hv. stjórnarþingmanns, og það stendur yfir í raun og veru og í raun og sanni leit að lagalega fyrirvara ríkisstjórnarinnar sem hún kynnir sem raunverulega grundvallarforsendu fyrir því að það væri óhætt að aflétta þjóðréttarlegum fyrirvara af orkutilskipun Evrópusambandsins. Það stendur yfir leit af þessum lagalega fyrirvara og við stöndum hér í ræðuhöldum til þess að fá svör við þessu, og ég skora á stjórnarþingmenn að koma hér og panta sér tíma í pontu og svara þessu. Þá veitir
veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Karli Gauta Hjaltasyni fyrir prýðisræðu. Hann gerði að umræðuefni meðal annars sigur Selfyssinga í handbolta, en það sem kannski var nær málefninu hér voru fyrirvarar þeir sem hafa verið settir fram af stjórnarliðum, en þeir hafa ýmsar birtingarmyndir og óvíst að allir finnist. En varðandi það að slíkir fyrirvarar geta staðist samninginn um Evrópska efnahagssvæðið, vegna þess að nú erum við að ræða innleiðingu á orkupakka 3 og sú innleiðing verður þá hluti af samningnum. Og við erum að ræða það hvort að það yfir höfuð að gera fyrirvara, hvort það hreinlega standist samninginn um Evrópska efnahagssvæðið. Og varðandi þetta, þá langar mig til þess að lesa hér 3. grein samningsins um Evrópska efnahagssvæðið sem segir: Samningsaðilar skulu gera allar viðeigandi almennar eða sérstakar ráðstafanir til að tryggja að staðið verði við þær skuldbindingar sem af samningi þessum leiðir. Með því að gera lagalega heimatilbúna fyrirvara, þá er verið að ganga í berhögg við þessa grein samningsins. Þeir skulu varast ráðstafanir sem teflt geta því í tvísýnu að markmiðum samnings þessa verði náð. Ef við förum fyrir sameiginlegu EES-nefndina og meitlum þetta í stein eins og við gerðum með fiskveiðistjórnunina, þá verður það hluti af samningnum og markmiðum hans. Ef að þessi leið er farin sem búið er að velja hér, þá erum við í trássi við þessa grein. Þeir skulu ennfremur auðvelda samvinnu innan ramma samnings þessa. Og 5. greinin segir ennfremur: Samningsaðilar geta hvenær sem er, frú forseti, vakið máls á áhyggjuefnum í sameiginlegu EES-nefndinni eða EES-ráðinu í samræmi við það aðferði sem mælt er í 2. málsgrein 92. greinar og 2. málsgrein 89. greinar eftir því sem við á. Nú veit ég að hv. þingmaður er löglærður. Hvernig skilur hv. þingmaður þennan texta? Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Jóni Þór Þorvaldssyni fyrir spurninguna. Það er þannig að þegar að stjórnvöld kynna fyrirhugaða innleiðingu á orkutilskipuninni, að þá kynna þau það með þeirri ætlan sinni að við þetta verði þó lagður lagalegur fyrirvari. Það er kynningin. Og andstaða sem hafði orðið vart innan stjórnarflokkana áður en þetta kom til, hún hvarf eins og dögg fyrir sólu og auðvitað eru menn spenntir að sjá hvaða væri sem stjórnarflokkarnir höfðu þarna fundið upp sem væri svo snilldalegt að við gætum innleitt þetta án nokkur áhættu, frú forseti, án nokkur áhættu. Síðan þegar spurt er þetta hér fyrir þingi, þegar málið er lagt fram, þá er eins og þetta sé nú ekki svo skýrt. Það er bent á ýmsar yfirlýsingar og fundi og texta í greinargerð eins og ég hef nefnt og þannig að menn er ekkert vissir. Menn gefa engin skýr svör. Mönnum greinir á. Eins og hjá lögreglunni þá myndi ég að segja menn verða svolítið tvísa í málinu eins og það heitir á lögreglumáli. Og við bíðum enn spenntir eftir þessu. Já, nú reyndar eftir að fara fleiri skýringar á því hvar þennan fyrirvara sé að finna og kannski munu stjórnarliðar einhvern tímann benda mér á það nákvæmlega hvar hann er að finna, en ég hef ekki séð hann og alls ekki heyrt að svo óyggjandi sé að við séum með hann hinn rétta sanna lagalega fyrirvara í höndunum, en ég hef heyrt af reglugerð og reglugerðir innan Evrópusambandsins hafa nú mikið vægi og lagavægi þar, en eins og allir vita þá eru reglugerðir á Íslandi svona hafa nú, þær eru gefnar út hérna upp í Skuggasundum. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson.
Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Varðandi þennan samning og ástæðu fyrirvaranna, þá hefur því verið haldið hér fram meðal annars af flutningsmanni meirihluta álits hv. utanríkisnefndar og þar talað það að það sé mikil pólitísk óvissa sem að ríki ef við förum ekki þessa leið, ef við förum aftur fyrir sameiginlegu EES-nefndina, við gætum jafnvel mist veru okkar í EES-samstarfinu eða verið rekin öllu heldur. En í 97. grein samningsins sjálf segir með fyrirvara meginregluna jafnræði. Og hvað þýðir það á samningamálum? Það þýðir að það skuli vera jafnt á komið með aðilum þegar samið er. Það er að segja að samningar skulu ekki framkvæmdir eða þeim skal ekki náð fram undir þvingunum eða hótunum. Slíkir samningar, almennt í samningarétti, teljast ógildir. Mér langar til þess að kannski, ég þarf eiginlega að tala meira þetta en ég bið hv. þingmann að bregðast við þessu. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þessa ábendingar og hugleiðingar og ég mun gera mitt besta til að svara hv. þingmanni. En ég var nú komið svo langt að tala um boðaða fyrirvara ríkisstjórnarinnar og ég tel nú að það hafi verið forsenda margra þingmanna þegar þeir taka ákvörðun í þessu máli innan stjórnarliðsins, sérstaklega, og innan stjórnarflokkanna, að það hafi hugsanlega meira að segja verið ákvörðunarástæða þegar þeir ákveða það að styðja málið. Það var það vegna boðaðra lagalega fyrirvara. Og síðan þegar þeir virðast nú vera frekar þokukenndir, svo ekki sé meira sagt, að þá spyr ég til hvers var af stað farið. Var þetta bara orðskrúð? Var þetta einhvers konar blekkingaleikur til að fá menn til fylgis við málið? En við hér sem bíðum eftir að fá að sjá þessa lagalegu fyrirvara, við bíðum auðvitað og krefumst þess að það sé á þá bent og þeir haldi. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Frú forseti, ég mjög hugsi yfir orðum hv. þingmanns vegna þess að hann náttúrulega löglærður, sem ég ekki. Og það þannig að við fyrstu umræðu þessa máls þá stóð upp úr nokkrum sjálfstæðisþingmönnum að þeir hefðu verið miklir efasemdarmenn þetta mál en þeir hefðu að lokum sannfærst og væru þess vegna orðnir stuðningsmenn þess. Og mér þykir þetta mjög athyglisvert sem þingmaðurinn hv. segir út af týndu fyrirvörunum. Ef þetta væri ekki svona alvarlegt mál þá gæti maður líkt þessu saman við barnabók sem að hét Hvar er Valli? En þetta er náttúrulega miklu alvarlegra mál heldur en svo að það eigi að hafa það í flimtingum og það er náttúrulega mjög alvarlegt ef að menn hafa verið svona, hvað ég segja, blekktir til fylgilags við þennan samning undir því yfirskini að hér liggi fyrir lögformlegi fyrirvarar sem að kemur svo í ljós að svo er ekki. Þetta er ósett reglugerð og ég veit ekki hvað. Þannig að ég hef líka haft áhyggjur af því sem sagt bara af gildi þessara fyrirliggjandi fyrirvara fyrir sem sagt Ísland og fyrir aðkomu Íslands að þessu samningi og vegna menntunar hv. þingmanns að þá langar mig til að biðja hann að fara fyrir okkur yfir það að þessir ósettu fyrirvarar sem setja á í reglugerð, bara seinna, hafa þeir eitthvað afdráttarlaust lagagildi ef á þennan samning myndi reyna á gildi hans og gagnvart mótaðilum, gagnvart Evrópusambandinu. Hafa þessi fyrirvarar eitthvað raunverulegt gildi? Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Frú forseti,
Það nú einmitt mergurinn málsins og eins og einhver sagði, maturinn kálsins, það það að við erum að reyna að auglýsa eftir þessum fyrirvörum til þess einmitt að geta metið á, til þess að einmitt að geta metið gildi þeirra, hverslags gildi þeir hafa þjóðréttarlega. Að ríkisstjórnin setur fyrirvara sem við höfum eftir að sjá og sem verður til þess að okkur sé óhætt að innleiða orkutilskipun Evrópusambandsins, sérstaklega reglugerð 713, sem veldur því að það sé óhætt að samþykkja málið hér á Alþingi. Og þetta forsenda, og þetta þessi ákvörðunar forsenda sem ég ræddi hér áðan, fyrir því að margir þingmenn stjórnarliðanna sem ekki kannski voru búin að kafa mjög djúpt ofan í málið, ákváðu að styðja þetta vegna þess að menn sögðu, traustir menn sögðu, þetta óhætt vegna þess að við setjum lagalegan fyrirvara. Og ég er búin að nefna nokkur dæmum uppástungur hvar hann að finna. Hann ekki að finna á fundum hæstv. Utanríkisráðherra með einhverju fólki út í Evrópu. Hann ekki að finna af einhverjum yfirlýsingum á fundum Liechtenstein og Noregs það að við séum eyja og hingað liggja enginn sæstrengur. Hann ekki að finna óþarfa breytingu á raforkulögum sem var þá þegar að finna í lögunum. Hann ekki að finna í greinargerð, frú forseti, í greinargerð með þingsályktunartillögur sem ætlunin að samþykkja hér. Hann ekki að finna í texta greinargerðinnar. Það ekki lagalegu fyrirvari, texti í greinargerð. Og hann ekki að finna í reglugerð sem gefin út hér upp í ráðuneyti. Og ég mun koma að því betur síðar í minni seinni ræðu. Hann ekki að finna í íslenskri reglugerð sem gefin út og skrifaður undir á skrifborði hæstv. Ráðherra. Það ekki lagalegu fyrirvari og hefur ekkert gildi, eins og hæstv. Þingmaður kom hér að í sinni spurningu, hefur auðvitað ekkert gildi í stóra samhenginu innleiðingu orkutilskipunar Evrópusambandsins. Veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Það ekki uppörvandi. Heldur þvert á móti þá verður maður enn áhyggjufyllri heldur en fyrr vegna þess að þetta mál átti og áreindar að keyra hér í gegnum þingið á methraða, flausturslega, undir því yfirskini að það væri varðað fyrirvörum sem stæðust lagalega. Við höfum fengið fréttir af því í þessari umræðu og það hefur komið betur og betur í ljós eftir því sem að á hana hefur liðið og sýnt okkur betur og betur nauðsyn þess að þessi umræða uppi og nauðsyn þess að halda henni áfram til þess að fá botn í þetta. Og því spyr ég hv. þingmann, ekki affarasælast fyrst að nú komið í ljós að þessi lagalegu fyrirvarar eru í besta falli eins og pótemkingjöld eða eitthvað slíkt, ekki rétt að við tökum þetta mál til hliðar, geymum það til haustsins og vinnum það betur? Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Karl Gauti Hjaltason. Frú forseti, ég vil nú gefa stjórnarliðum fullt tækifæri, frú forseti, til þess að koma hér og skýra þetta betur út og benda okkur á þetta. Það má vel vera að þetta sé einhvers staðar að finna og sé hugsanlega á leiðinni. Þannig ég vil auðvitað gefa þeim bara fullt tækifæri til þess að benda okkur á þetta, hvar þetta er. Ég nú búinn að ræða hér minnst okkur 5 ábendingar stjórnarliða hvar þennan fyrirvara sé að finna. Ég er búinn að fara yfir 5 og ég get ekki, og hefur rökstutt það hér, ég get ekki séð að neinn af þessum 5 fyrirvörum hafi nokkurt gildi þjóðréttarlega svo að óhætt sé að innleiða orkutilskipun Evrópusambandsins og aflétta stjórnskipulegum fyrirvara af honum. Þannig að ég vil auðvitað gefa þeim fullt tækifæri til að koma og benda okkur á það hvar þetta að finna. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson.
Frú forseti, eftir þessa miklu yfirferð yfir fyrirvarana þá held ég að það væri kannski rétt að snúa sér að öðrum þætti í þessu víðfeðma máli, en það eru áhrif á umhverfi og náttúru. Og ég hyggst ræða hérna að sjálfsögðu með leyfi forseta umsögn Hjörleifs Guttormssonar þar sem hann víkur að þessum þáttum. En vegna þess að ég þykist vita að hæstv. Forseti hafi mikinn áhuga á verðlagningu og áhrif af innleiðingu af orkupakkanum á raforkuverð, og þá ætla ég að leyfa mér að hefja umfjöllun mína umsögn Hjörleifs Guttormssonar þar sem hann segir í lið 6 í sinni umsögn, með leyfi forseta: Tenging við orkumarkað ESB myndi hafa í för með sér stórhækkun á raforkuverði til fyrirtækja og heimila, þar með talið á verði til húshitunar, bæði beinnar rafhitunar og hitaveitna, en kostnaður við þær byggir að hluta til á raforku. En nóg þetta, frú forseti. Hjörleifur Guttormsson er náttúrulega þjóðkunnur náttúrufræðingur og hann er almenningi mjög vel kunnur, ekki bara vegna stjórnmálaþátttöku sinnar, heldur vegna þess að hann hefur ritað árbækur ferðafélagsins af mikilli snilld, svo ég leyfi mér að orða það svo, og þær eru orðnar nokkrar. Og hann hefur gert sinni heimabyggð austur á fjörðum alveg sérlega góð skil og aðdáunarvert með hvaða hætti hann fjallar sín viðfangsefni sem snúa að náttúru og umhverfi. Í 7. lið umsagnar Hjörleifs Guttormssonar segir, en þar er fyrirsögn náttúra landsins og almenningur þolendurnir, segir með leyfi forseta: Augljóst er að auk heimila og smáfyrirtækja sem greiða kostnaðinn af innleiðingu orkupakka 3 og meðfylgjandi tengingu við ESB-kerfi verður íslensk náttúra, ár, vötn og jarðhitasvæði þolendur af aukinni ásókn í virkjanir með væntanlegan útflutning raforku fyrir augum. Þessa gæti nú þegar í neikvæðum viðhorfum landeiganda og sumra sveitarfélaga til verndunar dýrmætra náttúrusvæða, þar á meðal hugmynda miðhálendið allt sem þjóðgarð. Furðu sætir að flokkur sem kennir sig við græna stefnu skuli gerast þátttakandi í slíkum leiðangri í stað þess að beita sér fyrir að styrkja almannaeign á orkuauðlindinni og stilla til hóflega nýtingu hennar. Fyrir dreifbýlið er hér líka sérstaklega mikið í húfi og því óskiljanlegt að þeir sem telja sig tals með þeirra sem þar þrauka skuli gerast ábeggingar á orkupakka 3. Í 8. lið umsagnar Hjörleifs Guttormssonar, sem ber yfirskriftina Orkustofnun undir umhverfis- og auðlindaráðuneyti, segir: Andstætt því sem er að gerast, og að sjálfsögðu með leyfi forseta, andstætt því sem er að gerast með orkupakka 3, þar sem breyta Orkustofnun í yfirsjóðlegt skrímsli, ætti að tryggja að stofnunin lúti almannahagsmunum, þar á meðal verndun og hlífð gagnvart náttúru landsins. Annað hefur verið uppi á teningnum langa hríð eins og gagnrýnislaus rannsóknarleyfi stofnunarinnar til virkjanaundirbúnings bera ljósan vott til að tryggja nauðsynlegt samræmi og mat á auðlindavernd og nýtingu er löngu tímabært að færa málefni Orkustofnunar undir umhverfis- og auðlindaráðuneytið og það sama ætti að gera sem fyrst með Hafrannsóknastofnun sem nú heyrir undir ráðuneyti sjávarútvegs og landbúnaðar. Mér þykir líka rétt að grípa hér niður í 9. í tölulið 9 í umsögn Hjörleifs Guttormssonar þar sem hann ræðir að treysta þurfi almannaeign á orkuauðlindunum. Þar segir með leyfi forseta: Í stað þess að ýta undir séreignarsjónarmið og brask með helsta grundvöll mannlífs hérlendis ætti Alþingi að beita sér fyrir öðrum og skýrari ákvæðum almannaeign á orku fallvatna og jarðhita en nú er kveðið á Svo mörg voru þau orð og ég leyfi mér að segja það að þessi þáttur þessa máls, náttúruvernd og umhverfis þættir sem
snúa að þessum orkupakka. Þeir hafa nánast ekkert verið ræddir. Það eru engar greinargerðir hér sem liggja fyrir í þessu þýðingarmiklu máli og það er þetta ekki við það búandi. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og er ræðutími því styttur í 1 mínútu í síðari umferð. Fyrst veitir andsvar hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Frú forseti, þetta voru öflug varnaðarorð. En eitt er það í þessu máli sem tengist Vinstrihreyfingunni grænu framboði sem ég fæ ekki alveg til að koma heim og saman. Og það er sú staðreynd að Vinstri græn hafa haft sína nálgun á umhverfisvernd, náttúruvernd, sem að miklu leyti byggist á andstöðu við virkjanaframkvæmdir hér innanlands. Og ég hugsa að séu fá dæmi mögulega framkvæmdakosti sem að Vinstrihreyfingin grænt framboð hefur verið hlynnt. Ég get nú eiginlega bara ekki nefnt eitt einasta. Og þá hefur ekkert þýtt að benda Vinstri grænum á að með því að beisla hina endurnýjanlegu umhverfisvænu íslensku orku, þá séum við að leggja okkar af mörkum í loftslagsmálum heimsins. Því að þeirra nálgun hefur verið mjög Íslandsmiðuð og fyrst og fremst gengið út á það að hér yrði sem minnst framkvæmd. Og ég á mjög erfitt með að fá þetta til að koma heim og saman við stuðning þingmanna Vinstri grænna nú við þennan orkupakka. Því það er óhjákvæmilegt að hann fæli í sér mjög umtalsverða aukningu á virkjanaframkvæmdum hér á landi af ýmsum toga. Og þá þýðir ekkert fyrir þá að bera fyrir sig að þeir vilji gjarnan flytja út þessa grænu orku, svoleiðis að við getum tekið þátt í að draga úr losun heimsins. Þess að við erum að gera það nú þegar með því að nýta þessa grænu orku hér á Íslandi. Fær hv. þingmaður þetta einhvern veginn til þess að smella saman afstöðu Vinstri grænna til umhverfismála núna árum og áratugum saman og svo skyndilegur stuðningur þingmanna þeirra við orkupakkann? Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Ég verð að viðurkenna það að ég hef oft leitt hugann að því viðfangsefni sem hann í raun og veru fjallaði og það er afstaða þess flokks sem einn flokka kennir sig hér við grænan lit og merkir sig þannig sem að minnsta kosti áhugasaman náttúru og umhverfi. Þessi sami flokkur, hann náttúrulega kannski ber öðrum flokkum meiri ábyrgð á mikilli kolabrennslu í atvinnufyrirtæki hér norður í landi og verður að segjast að menn súpa nú gjarnan hveljur þegar magn tonna sem er þar brennt á ári hverju er nefnt. Nú þegar þessi ágæti flokkur fer hér með í senn stjórnarforystu og umhverfisráðuneyti að þá þegar upprísa náttúruverndarmenn og benda á að hálendi Vestfjarða sé kannski eitt af síðustu ósnortnu víðernum, minnst að kosti í þessum heimshluta, að þá sjá þeir ekkert þessari náttúruperlu til bjargar og er ekki annars að vænta en að vélaskóflur og jarðýtur verði látnar þar ganga lausar áður en langt líður. Þannig að umhverfisstefna þessa flokks eins og hún birtist í töluðu máli annars vegar og hins vegar í verkum, hún er algjör ráðgáta. Ég ætla að leyfa mér að nota þetta tækifæri og minna á það að almenna reglan varðandi virkjanir innan við 10 megawatt sæta ekki umhverfisvernd. Ég hef að því tilefni lagt fyrirspurn fyrir hæstv. Iðnaðarráðherra hvaða rannsóknarleyfi hafi verið gefin út til virkjana af því tagi, vatnsafls og vindorku og sömuleiðis hvaða heimildir hafa verið gefnar til þess að setja á laggirnar slíkar virkjanir.
Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir að hafa lagt fram þessa tímabæru fyrirspurn. Við skulum hafa í huga að sú framleiðsla sem fram fer hér á landi er öllu jöfnu margfalt umhverfisvænni heldur en ef sams konar framleiðsla færi fram í öðrum löndum. Engu að síður hafa Vinstri grænir goldið mjög varhug við aukinni orkuöflun á Íslandi. En það er ekki bara það. Það er ekki bara þetta með umhverfishliðina, heldur einnig það sem hv. þingmaður kom inn á í ræðu sinni varðandi markaðsvæðingu orkunnar. Með öðrum orðum, frú forseti, það er eins og að með stuðningi sínum við þetta mál sé vinstri hreyfingin grænt framboð að ná fullu húsi í því að vera í andstöðu við rætur eigin flokks og grundvallarstefnu, hvort sem að það litið til vinstri hliðarinnar eða grænu hliðarinnar. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, það er náttúrulega ekki ófyrir synju sem að hv. þingmaður gerir þetta að umræðuefni. Þess er skemmst að minnast að í nýlegri blaðagrein eftir Ögmund Jónasson er ekki annað að skilja en að hann þekki flokkinn ekki eins og hann þekkti hann áður. Og hann reyndar, hafandi verið þingmaður þessa flokks áratugaskeið og ráðherra, gengur svo langt að í raun og sanni hæðast af flokknum. Hann leggur til nafnbreytingu þannig að hreyfingin eitthvað sem eru þá skammstafað HF, og af því má sjá að náttúrulega hvílíkum vonbrigðum flokkurinn hefur greinilega valdið Ögmundi og líkast til mörgum fleiri góðum og gegnum til að mynda umhverfissinnum og fólki sem hefur til að bera svona ákveðna þjóðerniskennd sem að myndi að öðru jöfnu leiða til þess að fólk væri ekki sérlega snokið fyrir því að gefa eftir fullveldi þjóðarinnar yfir orkuauðlindum til erlendra stofnana. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Já, frú forseti. Afsakið. Mig langar til að þakka hv. þingmanni fyrir prýðisgóða ræðu og upprifjun á því hvernig hið pólitíska veður getur verið eins og hið íslenska veður. Það getur breyst án nokkurs fyrirvara. Hér vitnaði hv. þingmaður í skrif Hjörleifs Guttormssonar og það er svo að á Íslandi er ákveðin samfélagssáttmáli í gildi og hefur verið langa hríð. Hér höfum við verið á eitt sátt það að auðlindir okkar skulu vera í þjóðareigu. Við upplifum þetta sjónarmið hjá sérstaklega kannski ungu fólki þar sem er svona öfga hægri og öfga vinstri og það er eðlilegt þegar maður er ungur. Það er stundum kallað í stjórnmálunum að unga fólkið sem heldur skoðun og lofti séu samviska flokksins, svolítið svona til að halda eldra fólkinu sem er að vasast í stjórnmálum á tánum og súrefni í blóðinu. En nauðsyn orkunnar á Íslandi er jafnvel enn meiri raforkunnar heldur en í mörgum öðrum löndum vegna þess að allir þurfa raforku. Það er alveg sama hvort þú ert hár eða lár, hefur mikil efni eða minni vegna þess að landið er harðbýlt og við þurfum orkuna til að komast af. Vekur það ekki athygli, hv. þingmaður, að menn sem eru nú ekki tvævetur í stjórnmálum og koma úr öllum fylkingum eins og Hjörleifur Guttormsson, Ögmundur Jónasson, Tómas Ingi Olrich, Jón Baldvin Hannibalsson, Davíð Oddsson,
Reynsluboltar sem allir hafa sinnt ábyrgðarstöðum virðast vera á einu máli þetta mál. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Hann drap á ýmsa þætti sem hægt var að ræða hér í löngu máli. Eitt var samfélagssáttmálinn og annað var hvernig orkupakkinn hefur orðið mikið og öflugt sameiningarafl fólks sem kemur víða að úr samfélaginu og hefur starfað á grundvelli ólíkra pólitískra hugsjóna. Ég hef setið nokkra fundi í félagsskap sem kallar sig Orkuna okkar og þar eru nú flestir þessir ágætu menn, sómamenn miklir sem hv. þingmaður nefndi og svona talandi menn á þeim vettvangi sem eru þekktir fyrir störf að stjórnmálum fyrr á tíð, þá er þetta sjálfsagt að nefna mann eins og Jón Bjarnason sem var hér á þingi fyrir Vinstri græna og gegndi ráðherrastörfum fyrir þann flokk. Varðandi samfélagssáttmálann þá er það sömuleiðis mikið umhugsunarefni. Ég hef svona stundum velt því fyrir mér hvort að það sé einhvers konar samfélagssáttmáli í fæðingu á Íslandi það að meginstefnu til, ég varpa þessu svona fram sem tilgátu, sé minnsta kosti í bili búið að virkja það vatnsafl sem að menn svona telja að meginstefnu til fært í ljósi umhverfis og náttúruverndar. Hér að ryðja sér til rúms nýir orkugjafar, það náttúrulega vindorkan, sólarorkan, hún mun koma í miklu meira mæli og í fjarska kannski nokkrum eða kannski nokkru áratugir að þá mun koma hér til virkjun sjávarfallanna. Þannig að framtíðin í orkumálum Íslendinga, hún er náttúrulega björt. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Ólafi Ísleifssyni fyrir svarið. Nú er það svo að þessir menn sem ég nefndi hér í fyrra andsvari mínu eru nú ekki beint þekktir fyrir það að vera samherjar í stjórnmálum, að þeir, það er að segja allir saman, að þeir sitji saman í reykfylltum bakherbergjum og bruggi ráð hver með öðrum, heldur þvert á móti. Þetta eru menn sem hafa sinnt ábyrgðarstöðum í þjóðfélaginu og hafa jafnan tekist á. Auðvitað voru til að mynda Tómas Ingi Olrich og Davíð Oddsson flokksbræður og eru enn. En Jón Baldvin Hannabolsson var í öðrum flokki og Hjörleifur Guttormsson og Ögmundur Jónasson sömuleiðis. En það sem er alveg morgunljóst er að eitt eru þessir menn sammála og það er þessi samfélagssáttmáli. Getur hv. þingmaður verið sammála mér um það? Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Já, ég ætla að leyfa mér að segja það að samfélagssáttmálinn í þeim skilningi sem hv. þingmaður er að tala það er að segja sáttmálinn það að í fyrsta lagi orkuauðlindir eru í eigu þjóðarinnar, í öðru lagi orkuframleiðslufyrirtækin eru í eigu þjóðarinnar að meginstefnu til og það er nú mjög gleðileg tíðindi það að lífeyrissjóðirnir hafi eignast núna alla hluti í HS Orku og lífeyrissjóður er náttúrulega í eigu almennings sinna sjóðfélaga, þannig að það er út af fyrir sig mikið fagnaðarefni. Sömuleiðis er dreifikerfið sem er hér rekið af Landsneti, þetta er í almannaeigu. Ég tel að þetta ríki samfélagslegu sáttmáli og eitt af því sem auðvitað vekur mönnum ugg varðandi þennan þriðja orkupakka er það að hann gæti
ekki bara rekist á við stjórnarskrána, heldur gæti hann sömuleiðis rekist á og ógnað þessum samfélagslega sáttmála sem ég álít að sé mjög víðtækur og viðurkenndur meðal almennings. Að lokum veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Frú forseti. Ég þakka hv. þingmanni fyrir þessa ræðu. Það er nú þannig að það kristallaðist í þessari ræðu þingmannsins að þeir margir eldri stjórnmálamenn virðast ekki skilja frekar heldur en við hér hvað hefur komið fyrir flokkana þeirra. Og ég var hér einhvern tímann í morgun eða í nótt að ræða alltaf og bera upp grein eftir Tómas Inga Olrich, þar sem hann var mjög efins og er. Og það er eins með Hjörleif Guttormsson og ég kem nú til með að vitna í Hjörleif Guttormsson mjög í næstu ræðu minni. En auðvitað skilur maður það að menn eins og Hjörleif Guttormsson, þeir náttúrulega skilja ekki hvers vegna í dauðanum Vinstri græn er orðinn helsti talsmaður markaðsvæðingar í raforku. Auðvitað skilja þeir það ekki, vegna þess að þetta er svo víðs fjarri þeim flokki sem að þeir áttu þátt í að stofna á sínu tíma. Og hann er núna þessi flokkur búinn að taka algjöra uppbeygju. Og það er eins og við myndun þessara ríkisstjórnar sem nú starfar, að því að menn sögðu við ætlum að mætast í miðjunni. Það er eins og sé orðin samruni milli Sjálfstæðisflokks og Vinstri grænna, sem lýsir sig meðal annars í því að Vinstri grænir eru helstu talsmenn markaðsvæðingar raforku og Sjálfstæðisflokkurinn tekur þátt í því að reyna að kyrkja alla tilburði til einkarekstrar í heilbrigðisþjónustu. Þannig að maður gerir sér ekki alveg grein fyrir hvað er að gerast þarna. Og mér langaði aðeins til að biðja hv. þingmann að fara yfir það, eins og í tilfelli Hjörleifs, að hann hefur þarna virkilega miklar efasemdir og biðja hv. þingmann að fara aðeins yfir þetta betur fyrir okkur svona í hverju þessar efasemdir lágu helst. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, fyrsta hv. þingmaður sem ég þakka andsvarið nefnir Hjörleif Guttormsson sérstaklega, þá er þetta á það að líta að hann gegndi hér embætti iðnaðarráðherra fyrr á tíð í ríkisstjórn Ólafs Jóhannessonar sem mynduð var 14. júlí 1971. Ríkist ég muna rétt. Og stóð allt þar til að Geir Hallgrímsson myndaði sína ríkisstjórn 28. september 1974. Þess er nú skemmst að minnast. Þannig að hann hefur langa yfirsýn og mikla þekkingu á þessum málaflokki. Bæði séð frá sjónarhóli manns sem gegnt hefur embætti iðnaðarráðherra á miklum umbrotatímum og sömuleiðis í krafti hans miklu þekkingar á náttúrufræðum, rannsóknum hans og ritstörfum á því sviði. Það er athyglisvert í okkar samtíma að það skuli hafa tekið saman höndum stjórnmálaflokkar sem ekki hafa unnið saman áður á líftímanum í slíku samstarfi eins og nú getur. Það er algjörlega óþekkt að Sjálfstæðisflokkur, Framsóknarflokkur og það sem áður hét Alþýðubandalag heitir núna Vinstri grænir eða eitthvað slíkt, Vinstrihreyfingin grænt framboð held ég að heitir fullum fettum, að þessir aðilar hafa starfið saman. Að þetta Sjálfstæðisflokkurinn og Sósíalistaflokkurinn unnu saman ásamt með Alþýðuflokknum á árunum 1944 til 1946. En það er kannski ekki eins og þessir flokkar sem eru þarna svona svolítið langt frá hvor öðrum. Það er ekki beint að sjá að þeir framkalli hið besta hvor í öðrum. Því miður.
Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Frú forseti, ég hygg að þetta sé hárrétt ályktað því á hv. þingmanni og það annað sem skaut honum í kollinn á mér nú þegar við erum hér að ræða þetta, vegna þess að þetta jú í fyrsta sinn sem að ríkisstjórn af þessari gerð, ef við getum orðað það þannig, tekur til valda á Íslandi. Og það fer eiginlega ekki úr hausnum á mér að á margan hátt sé þetta stjórnarsamstarf svona einhvers konar tilraunastarfsemi. En það náttúrulega grafalvarlegt þegar tilraunastarfsemin gerð á fjöreggi þjóðarinnar. Að menn séu með fjöregg þjóðarinnar í einhvers konar svona óvissuferð eins og þetta hefur verið kallað af gildum lögmönnum, spekingum. Þannig að þetta náttúrulega það sem veldur manni svo stórum áhyggjum að þessi óvissuferð skuli vera farin með fjöregg þjóðarinnar í farteskinu. Og það sem kannski verst í þessu máli að þrátt fyrir það að við bendum ítrekað á þetta hér og höfum gert það í þessari umræðu, að þá virðast menn ekkert að láta sér segjast og taka málið til hliðar og gaumgæfa það betur, því miður. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Frú forseti, já, það auðvitað sannarlega mjög merkilegt og sérkennilegt til þess að hugsa að þessir þrír flokkar miðað við þeirra forsögu, miðað við þeirra áherslur fyrr og síðar að þeir skulu hafa sameinast í þessu máli með þessum hætti sem að raun ber vitni. Það liggur hér fyrir alveg skýrt álit viðurkenndara fræðimanna það að þeirra megin tillaga sú að það verði farin leið í þessu máli sem að styðst við ákvæði í EES-samningnum sjálfum og það ríkir engin lagaleg óvissa þá leið. En einhvern veginn hefur orðið ofan á að fara leið sem ferð inn á ókortlagt svæði. Það óvissuferð eins og hv. þingmaður gat algjör óvissa. Og sömuleiðis verið að veifa hér einhverjum lagalegum fyrirvörum sem náttúrulega engum heilskyldum manni dettur í hug að verði teknir alvarlega eða að yrðu viðurkenndir sem hafandi hið minnsta þjóðréttarlegt gildi og sem engum manni dettur í hug að nokkur dómstól myndi líta við eða taka til greina sem alvarlegt málsgagn ef það kemur til einhverja málaferla. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, og flytur sína 17. ræðu í þessari umræðu. Frú forseti, mér þykir nú heldur mikið í lagt að kalla 5 mínútna athugasemdir sem við fáum hér ræður. Ég lagði til hér í gær að við myndum kalla þetta ræðlinga, en ég mun reyna að nýta tímann sem best til þess að fara yfir alveg einstaklega gott viðtal við hæstv. Fjármálaráðherra sem á að vera okkur hvatning í þessu máli hér. Ég var aðeins byrjaður að nefna þetta í fyrri ræðu en held núna áfram það sem frá var horfið vegna þess að hæstv. Ráðherra kemst akkurat að kjarna málsins með það sem við ættum að vera að velta fyrir okkur í þessu máli. En haft eftir Bjarna í Viðskiptablaðinu reyndar, þeir endursegja viðtalið við Daily Telegraph, haft eftir Bjarna, með leyfi forseta, þeir, það ESB, eru nánast að sýna dónaskap. Það eins og þetta sé bara vesen í þeirra augum sem þeir spyrja hvenær við munum losa okkur við. Hvers vegna geta ekki allir bara orðið meðlimir að fullu og öllu leyti? Ég get svo sem skilið það út frá stjórnmálalegu sjónarmiði, en staðan einfaldlega sú að ef til staðar alþjóðasamningur eins og við höfum, þá þarf að virða hann. Það einfaldlega þannig, segir hæstv. Fjármálaráðherra. Ummælin eru sögð koma í kjölfar þess að Alþingi Íslendinga hefur heitið að endurskoða EES-samninginn vegna þess að áhyggjur að aukast af því að honum sé beitt til að auka áhrif ESB á innri málefni landsins. Í greininni loks skýrt hvernig samningurinn veiti markaðsaðgang en einnig frjálst flæði vinnuafls. Lögfræðileg álitamál séu útkljáð af EFTA-dómstólnum sem sé sjálfstæður þó hann horfi oftsinnis til úrskurða Evrópudómstólsins. Og þá segir í millifyrirsögn ACER og orkumálapakki ESB umdeilt. Síðan nefnt hver þriðji
orkupakkinn svokallaði hafi verið umdeildur hér á landi og deildar meiningar áhrif hans eins og Viðskiptablaðið hefur fjallað ítarlega og sjá má neðst í fréttinni. Segir í greininni að íslensk stjórnvöld hafi áhyggjur af því að með tilkomu Orkumálastofnunar ACER verði stjórn Íslendinga sjálfra yfir eigin orkuauðlindum gerð veikari og reglugerðaryfirvöldum í ESB færð aukin völd. Þetta það sem við höfum verið að lýsa áhyggjum af líka. Svo segir aftast í Bjarna Benediktssyni, hæstv. Fjármálaráðherra: Þátttaka okkar í innri markaðunum er byggð á tveggja stoða kerfi, segir Bjarni og vísar þá í að samið lagaumgjörðina á grundvelli EFTA í stað þess að samþykkja beina stjórn frá ESB. En svo kemur millifyrirsögn: hneykslanleg framkoma ESB. Sú staðreynd að ESB heldur að við myndum samþykkja nokkuð annað er hreinlega hneykslanlegt. En það er verið að reyna þetta, segir hæstv. Fjármálaráðherra. Hann segir að það sé hreinlega hneykslanlegt að við myndum samþykkja þessa tilhögun með þriðja orkupakkann og ACER, en bendir á það er verið að reyna þetta. Og þetta horfum við upp á í þinginu nú. Það er svo sannarlega verið að reyna þetta, en það er verið að reyna það af þeim sem síst skyldi. Það er verið að reyna það af ríkisstjórninni og þar með talið hæstv. Ráðherra sem að talaði svona skorinort og skýrt í þessu viðtali með hætti sem að setur hlutina í samhengi og ætti að vera okkur góð hvatning til þess að halda þessari baráttu áfram. Og Bjarni Benediktsson, hæstv. Fjármálaráðherra, bætir við: Þetta hefur að sögn Bjarna gert það að verkum að erfitt hefur verið að viðhalda og tryggja sjálfstæði þjóðarinnar í öllum málum, þó landið sé ekki aðildarríki að ESB. Í framhaldi af því bendir hann á að þrátt fyrir þetta hafi aðild þessum samningi skilað ýmsum ávinningi, en leið höfum við frelsi til þess að gera fríverslunarsamninga við önnur ríki eins og Kína. Nú vonast ég til þess, frú forseti, að þetta góða viðtal við Bjarna Benediktsson, hæstv. Fjármálaráðherra, megi verða okkur, þingmönnum öllum, hvatning til þess að skoða þetta mál ofan í kjölinn, hlíta varnaðarorðum hæstv. Fjármálaráðherra, taka mark á því þegar hæstv. Ráðherra bendir á að það sé verið að reyna að nota þessa ACER-stofnun til þess að ná auknu valdi yfir orkuauðlindum Íslendinga, og tökum undir með honum þegar hann segir að það sé hneyksli. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Frú forseti. Þetta viðtal sem við heyrðum núna áðan lesið úr hefur í sjálfu sér þau áhrif að maður svona eflist mjög í þeim ásetningi að það væri rétt og skylt að fjármálaráðherra hæstvirtur kæmi hér til fundar og væri yfir þetta mál með okkur, vegna þess að það er alveg hárrétt, þessi orð hans í viðtalinu eru mjög hvetjandi og þau hefðu komið sér bara sómt sér vel sem svona góð hvatningarræða, til dæmis í þingflokksherbergi Sjálfstæðisflokksins, til þess að taka þetta mál til hliðar nú og sem sagt fara betur yfir það og reyna að bæta málið með einhverjum hætti. Þess vegna velti ég því nú fyrir mér, vegna þess að fjármálaráðherra hæstvirtur hefur haft það í nokkrum flimtingum að ég hafi skipt stjórnmálaflokk einu sinni á ævinni, og ég hef nú sagt honum það að það sé hygginamannaháttur að skipta skoðun einstaka sinnum, eins og Churchill benti á. En mér þykir þessi kúvending fjármálaráðherra hins vegar mjög athyglisverð, og þess vegna hefði ég persónulega mjög gjarnan viljað hafa haft tækifæri til þess að skiptast á skoðunum við hann það akkúrat
hvað varð til þess að hann kúventi svona gjörsamlega. En eins og fram hefur komið hér áðan og fyrir í umræðinni, þá hann nú ekki einn það að hafa kúventi í þessu máli og kannski þetta bara angi af þessum samruna sem ég minntist á áðan milli Vinstri grænna og Sjálfstæðisflokksins sem virðist vera að raungerast. Þannig að mér langar nú til þess að biðja hv. þingmann að fara aðeins yfir það hvað hann telur líklegt að hafi orðið til þess að fjármálaráðherra skipti svona gjörsamlegum skoðun og svona gjörsamlegum kúrs. Þá svarar andsvari þeirra sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Frú forseti, það ekki gott að segja en ég bind ennþá vonir við að í hjarta sínu hafi hæstv. fjármálaráðherra ekki skipt kúrs. Svo skýr var hann í afstöðu sinni og svo afdráttarlaus. Vissulega væri mjög gott ef hæstv. fjármálaráðherra fengist til þess að taka þátt í umræðum málið hér á Alþingi. Enn betra væri þó að fremur en að hann tæki að sér að svara spurningum fyrir hönd hæstv. utanríkisráðherra sem ekki hefur enn fundist. Enn betra væri ef að hæstv. fjármálaráðherra gengi í lið með okkur við það að útskýra fyrir hæstv. utanríkisráðherra og félögum sínum í þingflokki Sjálfstæðismanna og í stjórnarliðinu í heild hvers vegna það svo margt sem ber að varast í þessum 3. orkupakka því að hæstv. ráðherra eins og við höfum heyrt gerir sér fyllilega grein fyrir því hversu varasamt þetta og kallar þessa tilburði Evrópusambandsins í raun hneyksli. Bendir á að þeir séu að reyna að færa sig upp á skaftið og hversu varasamt það geti verið fyrir okkur Íslendinga. Ég hef tekið eftir því að hæstv. fjármálaráðherra hefur ekki tjáð sig mikið þetta mál. Stöku sinnum lent í því að svara hér fyrirspurnum í fyrirspurnatíma ráðherra og þá jafnan kvartaði við því að menn skuli ekki spyrja hæstv. utanríkisráðherra. Þess að ég bind vonir við það að enn sé einhver von til þess að hæstv. ráðherra rifji upp fyrir málflutning sem hann rökstuddi svo vel og af svo miklum sannfæringarkrafti, hvort sem það er þetta viðtal sem að ég las upp úr hér áðan eða ræður hæstv. ráðherra í þinginu. Ég man til dæmis eftir einni ræðu sem ég sá ástæðu til að hrósa honum sérstaklega fyrir eftir hún var flutt. Þar var hann mjög afdráttarlaus þetta sama efni. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þorsteinn Sæmundsson. Frú forseti. Ég get sagt það fyrir sjálfa mig að hæstv. fjármálaráðherra formaður Sjálfstæðisflokks myndi sannfæra mig á einu augabragði það að vera á móti orkupakka 3 með þeim orðum sem hann notar í þessu viðtali. Ég myndi ekki efast þetta andartak. Þannig að það er alveg hárrétt hjá hv. þingmanni að auðvitað væri mikill fengur að því að hann gengi í lið með okkur og reyndi nú að vinda ofan af þessu máli okkur öllum til heilla. Og ég hef eins og hv. þingmaður tekið eftir því að í fyrirspurnum óundirbúnum þetta mál þá hefur hæstv. ráðherra sýnt svona nokkuð fálæti og svona tekið heldur fálega í sem sagt spurningar sem varða þetta mál af einhverjum ástæðum og hefur svona verið tregur til svara og frekar önugur að mér finnst. Og það er kannski bara vegna þess að hann á í einhverju svona sálarkreppu með þetta mál, hafandi verið svona eindreginn eins og í þessu viðtali og víðar, þá svona kannski líður honum ekki kannski bara vel með það að hafa snúið svona gjörsamlega leið eins og dæmin sanna. Þannig að ég verð nú að segja aftur að það væri í sjálfu sér mjög athyglisvert og áhugavert og nauðsynlegt að eiga þess kost að eiga orðastað við hæstv. ráðherra og ég tala nú ekki formann stærsta stjórnmálaflokks á Íslandi, að eiga orðastað við hann þetta mál og spyrja hann hreinlega hvað hefur breyst svona gjörsamlega, hefur sem þetta Evrópusambandið látið af þessari útþenslustefnu sinni, eru þeir ekki ennþá, eru þeir sem hættir við að færa sig upp á skaftið gagnvart þeim sem þeir umgangast, hafa þeir sýnt einhverja aðra breytni heldur en undanfarin ár sem hefur orðið til þess að
að hæstv. ráðherra og formaður Sjálfstæðisflokksins hefur skipt svona gjörsamlega kúrs. Þetta er eitthvað sem við þyrftum endilega að fá að heyra af, ekki satt? Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Frú forseti, já, við náttúrulega kæmumst miklu hraðar yfir og kæmumst fyrr að kjarna málsins ef að þeir hv. þingmenn eða hæstv. ráðherrar sem að ætlast til þess að þingið samþykki það mættu hér í þingsal eða í þinghúsið yfir höfuð og ræddu þetta mál. Á meðan að enginn er til að svara fyrir það, þá neyðumst við í raun til þess að halda áfram rannsóknarvinnu okkar, að grafa upp hvað geti hugsanlega verið að gerast hjá þessum ríkisstjórnarflokkum, hvers vegna í ósköpunum þeir hafi algjörlega kúvent, og þá er ég ekki bara að tala um kúvendingu með tilliti til fyrri yfirlýsinga, jafnvel glæsilegra ræðuhalda, eins og í tilviki hæstv. fjármálaráðherra, heldur líka kúvendinguna miðað við afstöðu stuðningsmanna þessara flokka og miðað við grunnstefnu þessara flokka, jafnvel þær grunnhugsjónir sem að þeir voru stofnaðir um. En þó verðum við að halda áfram að reyna að komast til botns í þessu, og okkur til huggunar getum við rifjað það upp að umræðan hefur þrátt fyrir allt skilað okkur áfram veginn. Við erum jafnt og þétt að uppgötva meira og átta okkur betur á stöðunni, en það er hins vegar ekkert launungarmál að það myndi ganga hraðar og betur ef að stuðningsmenn málsins treystu sér til þess að verja það hérna í þingsalnum. Á meðan þeir gera það ekki, þá verðum við að halda okkar störfum áfram og vera minnug þess að þau þrátt fyrir allt skila árangri. Við erum stöðugt að uppgötva nýja fleti og fá fyllri mynd af þessu máli. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni fyrir ræðuna sem að eins og fyrri ræður er mjög góð og áhugaverð. Viðtalið sem að hv. þingmaður hefur verið að vísa hér í er afar áhugavert, og það er nú gefin yfirlýsing á alþjóðlegum vettvangi í þessu viðtali hver hugur hæstvirts ráðherra er, en ekki síður hver stefna stjórnvalda á Íslandi er. Og að það komi skýrt fram að við ætlum að fara eftir EES-samningnum og að hann beri að virða, það sé bara þannig, er ekki svo að skilja að miða við samninginn sjálfan sé ekki í hug hæstvirts ráðherra, allavega á þessum tímapunkti sem þarna er tekið viðtal við hæstvirtan ráðherra, að setja inn eina fyrirvara. Er ekki nokkuð ljóst að það að fara eftir því sem í samningnum stendur þýði einfaldlega að fara eftir orðanna hljóðan, sem að kemur fram í 97. grein EES-samningsins, að með fyrirvara meginreglunum jafnræði og eftir að öðrum samningsaðilum hafa verið veittar upplýsingar þar hefur samningur þessi ekki áhrif á rétt einstakra samningsaðila til að breyta innlendri löggjöf á þeim sviðum sem samningurinn tekur til, ef sameiginlega EES-nefndin kemst að þeirri niðurstöðu að löggjöf eins og henni hefur verið breytt hafi ekki áhrif til hins verra á framkvæmd samningsins eða ef skilyrðum 98. greinar hefur verið fullnægt. Þýðir þetta ekki einfaldlega það að þessir fyrirvarar, ef þeir eru settir inn, þá hafa þeir raunverulega áhrif til hins verra á framkvæmd samningsins, vegna þess að eftir innleiðingu verður þessi innleiðing hluti af samningnum? Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson.
Frú forseti, ég nefndi hér áðan hvað þessi umræða hefði þrátt fyrir allt skilað okkur áfram veginn og þetta andsvar hv. þingmanns er einmitt lýsandi dæmi um það. Hvað hv. þingmaður, eftir að hafa kynnt sér samninginn sjálfan og reglurnar sem hann byggir á og framkvæmd hans, kemst í raun að kjarna málsins um það hvernig þessi samningur virkar og fyrir vikið, hvernig er rétt fyrir okkur að nálgast hann og hvað ber að varast. Og ég tek undir það er alveg hárrétt hjá hv. þingmanni, að það ber sérstaklega að varast það að innleiða en vonast leið til þess að innleiðingin hafi ekkert að segja. Því að þetta atriði er Evrópusambandið, ESA líka ekki að fara í neinar grafgötur. Það er algjörlega skýrt að menn hafa ýmsa kosti, ýmsa valkosti til þess að tala sínu máli, til þess að í tilvikum eins og þessu að setja það í sáttafarveg sem á að miða því að finna lausn sem allir geta sætt sig við. En þegar menn innleiða, þá eru þeir búnir að innleiða og verður ekki aftur snúið. Og við höfum líka fengið að heyra það í þessari umræðu og störfum í nefndum að það þekkjast þess engin dæmi að ríki hafi sett einhliða fyrirvara við innleiðingar og slíkir fyrirvara hafi haft nokkurn skapan hlut að segja. Enda, í samræmi það sem hv. þingmaður benti á, það er ekki gert ráð fyrir því að menn fari þá leið. Þvert á móti, það er tekið fram að þannig gangi það ekki fyrir sig. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Já, frú forseti, varðandi það hvernig hlutirnir ganga fyrir sig og fara eftir samningnum, þá er með leyfi forseta sérstaklega talað um það að í 93. grein EES-samningsins segir sameiginlegu EES-nefndina skipa fulltrúar samningsaðila. Ákvarðanir sameiginlegu EES-nefndarinnar skulu teknar með samkomulagi milli bandalagsins, það er Evrópubandalagsins, annars vegar og EFTA-ríkjanna hins vegar, Íslands, Liechtenstein og Noregs, sem mæla einum rómi hins vegar. Það er að segja, samningsaðilarnir eru tveir, það eru þessi 3 ríki og svo Evrópubandalagið, en EFTA-ríkin 3, þau skulu mæla einum rómi. Og nú er það svo að til þess að uppfylla þetta ákvæði samningsins, þá hafa þessi ríki ekki mælt einum rómi, vegna þess að Ísland hyggst núna setja 2 fyrirvara eftir því sem ég kemst næst. Við eigum reyndar eftir að fá það skýrt hér af stjórnarliðum, en Noregur 8. Liechtenstein á hinn bóginn hefur enga fyrirvara. Hvernig er hægt að skoða það sem svo að þarna mæli ríkin einum rómi? Ég get ekki séð það betur en svo, hv. þingmaður, en að það sé ekki enn komin fullkomin sátt af hálfu EFTA-ríkjanna, þannig að réttast væri og okkur væri sæmst að senda málið aftur til sameiginlegu EES-nefndarinnar vegna þess að samningurinn beinlínis kveður á það að það sé gert og þar sé reynt að finna niðurstöðu sem að aðilar geta sætt sig við áður en slík innleiðing er gerð og eftir að slík niðurstaða fæst þá sé raunverulega óhætt að innleiða slíka gerð. Mig langar til að fá hugleiðingar hv. þingmanns þetta mál. Þá svara andsvari síðari sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Frú forseti, þegar þetta er sett svona skýrt fram, þá er maður eiginlega bara alveg máts. Hvernig á maður að fara því að útskýra að stjórnvöld, hvort sem er á Íslandi eða í Noregi, skuli leitast við að fá þjóðþing þessara landa til þess að samþykkja eitthvað sem gengur algjörlega í berhögg við það sem er útlistað með þetta skýrum og afdráttarlausum hætti. Og maður fer að velta því fyrir sér
hvort að norsku fyrirvararnir svokölluðu, sem að þó voru raunverulegir fyrirvarar að því leyti að þeir voru upplistaðir, sagt hvaða niðurstöðu hver og einn fyrirvari ætti að skila og svo tekið fram að það ætti að leiða það í lög. En maður velti fyrir sér hvort að þarna hafi hugsanlega átt við stað blekkingar gagnvart norska þinginu í ljósi þess að ekkert samráð var haft um þessa fyrirvara við Íslendinga. Hvort að stjórnvöld þar í landi hafi vonast til þess að norska þingið myndi trúa því, sem að hluta til það kannski gerði, að hægt væri að setja svona einhliða fyrirvara og treyst þá á að norskir þingmenn kynntu sér ekki eðli þessara mála eins vel eins og hv. þingmaður Jón Þór Þorvaldsson hefur gert. Þetta að minnsta kosti undirstrikar fáránleika málatilbúnaðar íslenskra stjórnvalda. Því að þeirra fyrirvari eða fyrirvarar ef fyrirvara skyldi kalla eru ekkert annað en almennar viljayfirlýsingar. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Frú forseti. Ég hef aðeins gert það í þessari umræðu að taka hér upp ummæli, viðræður, viðtöl, greinar eftir eldri stjórnmálamenn sem að þekki ekki flokkana sína lengur og eins og ég fór yfir hér einhvern tímann í morgun eða einhvern tímann hérna varðandi Tómas Inga Olriks til dæmis, en ég hnaut bloggrein eftir Hjörleif Guttormsson, fyrrverandi háttvirtan þingmann Alþýðubandalagsins og Vinstri grænna, ef ég man rétt, ég held að hann nú náði að sitja fyrir Vinstri græn, og fyrrum ráðherra. Og það er nú þannig að ég held að það sé ekki á nokkurn mann hallað þegar ég segi það að við innleiðingu EES-samningsins á sínu tíma og samþykkt hans árið 1993 þá hafi enginn maður á þingi kynnt sér þann samning eins vel og ítarlega og gaumgæfilega og hv. þingmaður þá Hjörleifur Guttormsson. Og hann rifjar hér upp á sögulegan hátt að þegar að samningurinn var samþykktur með 33 atkvæðum gegn 23 en 6 sátu hjá. Og þar á meðal var helmingur þingflokks Framsóknar og 3 sjálfstæðismenn. Þannig að við sjáum að málefni EES hafa alltaf verið umdeild á Íslandi. Alltaf. Alveg frá byrjun. Og það er ekkert nýtt að það sé nú. Það er hins vegar skrítið að það vantaði ekkert upp á umræðurnar þá, 1993, en menn eru eitthvað feimnir við það núna. Og það kemur hérna fram í grein Hjörleifs að hann sem sagt setti fram tillögu til þingsályktunar EES-samning og íslenska stjórnskipan og meðflutningsmenn Hjörleifs á þessum tíma voru engar smákanónur. Þetta voru þeir Steingrímur Hermannsson heitinn, Anna Ólafsdóttir Björnsson og Ólafur Ragnar Grímsson, þá hv. þingmaður, seinna forseti Íslands. Og upphafsorðið í þessari ályktun var þetta: Alþingi ályktar að setja á fót nefnd 6 sérfróðra manna sem athugi hvort aðild að Evrópsku efnahagssvæði í því formi sem liggur fyrir í samningsdrögum nú eða síðar brjóti með einhverjum hætti gegn íslenskri stjórnskipan og eða hvort gera þurfi breytingu á stjórnarskrá lýðveldisins vegna fyrirhugaðs EES-samnings. Þessi tillaga komst aldrei til umræðu, henni var eiginlega bara fleygt út, nánast. Hún fékk ekki afgreiðslu, hún fékk umræðu og var sett til utanríkismálanefndar og dagaði þar uppi. Vegna þess að það var ekki meirihluti fyrir afgreiðslu hennar og ennum EES-samninginn þegar hann settur fram að þá sem sagt eftir þessa naumu atkvæðagreiðslu hér í þinginu
þá EES-samningurinn sendur þáverandi forseta Íslands og 35.000 manns báðu hana að synja samningnum, það er að segja synja undirskrift sem hún reyndar gerði ekki. Þannig að þetta er sem sagt á sínu tíma skömmu áður en þetta er gert hér, þá setti Sviss EES-samninginn í þjóðaratkvæði þar sem hann var felldur og þeir búa ennþá við það að vera utan hans. Þetta er nú forsögu málsins og ég ætlaði nú reyndar ekki að dvelja svona lengi við það, en heldur ætlaði ég að fara meira til nútímans og gera grein fyrir skoðunum Hjörleifs á þessum þriðja orkupakka sem hann varar við að ESB verði ekki færð yfirráð yfir auðlindum landsins í gegnum orkupakkann. Og þessi grein birtist upphaflega í Morgunblaðinu. Og hann gagnrýnir hér, Hjörleifur, mjög gaumgæfilega og skýrt eins og hans von og vísa, alla framkvæmd ríkisstjórnarinnar varðandi kynningu á þriðja orkupakkanum, á málið, á þingmálinu og svo framvegis. En nú sé ég að tími minn í þetta sinn er að verða búinn. Þetta er náttúrulega allt of stuttar ræður, þannig að ég verð að grípa ofan í það sem sagt viðhorf Hjörleifs nú til þessa samning sem við erum núna að fara yfir, þessa pakka. En ég taldi hins vegar rétt í ljósi þess hvaða yfirburða þekkingu Hjörleifur hefur á tilurð EES-samningsins hér að fara lauslega yfir það eins og hann setti svo mjög vel fram og ég var að færa hér fram. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstur veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Hæstvirtur forseti. Við höfum nú báðir, hv. þingmaður, fjallað nokkuð sjónarmið Hjörleifs Guttormssonar. Ég rakti það áðan hvað hann er almenningi að góðu kunnur fyrir sín ritverk á sviði náttúrufræða. Árbók Ferðafélagsins er perla á hverju ári og til á fjöldamörgum íslenskum heimilum, og hann hefur fjallað Austfirðina, sérstaklega héraðið og með alveg framúrskarandi hætti. En eins og hv. þingmaður nefndi þá hefur hann mjög glögga þekkingu og innsýn í málefni sem að snúa að Evrópska efnahagssvæðinu, og ég leyfði mér hér í upphafi ræðu minnar áðan að vitna til ummæla hans í hans umsögn, þar sem hann fjallar áhrif af því að innleiða þennan orkupakka númer 3 á raforkuverð hér á landi. Og það er nú einu sinni þannig að maður spyr sig í ljósi þess að til að mynda tveir hv. þingmenn Sjálfstæðisflokksins hafa fjallað þetta í blaðagreinum nýlega, hvort það sé ekki nauðsynlegt að kalla eftir hagfræðilegri álitsgerð þetta þýðingarmikla mál. Hver yrðu áhrif af innleiðingu pakkans á orkuverð til heimila, til atvinnufyrirtækja, og við vitum að þetta gæti náttúrulega snert fjölmarga þætti eins og vísitölu, skuldabyrði, vaxtagreiðslur og ég veit ekki hvað. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Frú forseti. Það var áður komið fram í mínu máli að það eru í sjálfu sér margir gallar á því að leggja fram svo veigamikið mál eins og þetta með þingsályktunartillögu. Vegna þess að þingsályktunartillaga verður ekki kostnaðarmetin á neinn hátt. En það er hins vegar alveg ljóst að þessum þriðja orkupakkasamþykktum þá hefur það gríðarlega efnahagsleg áhrif. Og það hefur áhrif sem streyma inn á hvert einasta heimili í landinu.
og þess vegna það í sjálfu sér, eins og ég segi, það mjög illt að þetta skuli vera lagt upp og lagt fram svona og ég tek það svona eindregið undir þar sem að hv. þingmaður segir að auðvitað vantar okkur hagfræðilega úttekt á efnahagslegum áhrifum af þessum orkupakka og það alveg hugsanlegt. Ég velti því nú bara fyrir mér að því að nú hæstv. Forseti genginn hér til hásætis síns að hvort að það kunni að vera að einmitt skortur á upplýsingum meðal annars af þessu tagi hafi orðið til þess að þeir sjálfstæðismenn sem hefðu mestar efasemdir þetta mál bara fyrir mjög skömmu síðan hafi sem snúist á sveif með því að þetta mál yrði hér afgreitt vegna þess að þá skorti nauðsynlegar upplýsingar áhrif af því að samþykkja þennan gjörning. Þannig að ég tek alveg heils hugar undir þetta með hv. þingmanni. Okkur brýn nauðsyn á því og ekki bara okkur, þjóðin þarf að vita þetta, hvaða efnahagsáhrif fylgja innleiðingu þessa pakka. Við höfum þegar talað um það að innleiðingunni eins og hún núna sett upp, henni fylgir lagaleg óvissa, þannig að við þurfum að sjálfsögðu að vita hvaða efnahagsáhrif eru af hennar innleiðingu. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, það ber hér alltaf sama brunni. Þetta mál lagt fram með algjörlega ófullnægjandi hætti. Þetta órannsakað. Tökum nokkur dæmi. Lagalegi fyrirvarinn. Það stendur yfir leit. Og við hér í Miðflokknum erum að reyna að hjálpa til í því. Við erum hérna með lögfræðing, lögreglustjóra og sýslumann fyrrverandi sem að vinna kappsama í því máli að leita þessum fyrirvara eins og hann hefur birst hér í máli manna. Þannig að við erum að leggja okkar fram. Ég leyfi mér að ítreka það sem ég hef nú haft orð á hérna nokkuð sinnum áður, að þegar og ef þessi fyrirvari skyldi nú finnast, að þá liggur ekki fyrir nokkur einasta lögfræðileg álitsgerð þjóðréttarlegt gildi slíks fyrirvara. Svona almennt og fyrirfram verður auðvitað að segja það að innleiðing á reglugerð Evrópusambandsins, það innleiðing og henni verður ekki breytt. Innleiðingin á reglugerðinni eins og hún kemur af skepnunni og það grundvallarlögmál að landsréttur víkur fyrir þjóðarétti. Þetta vita nú allir sem hafa opnað bók í þjóðarétti. Þannig að hér mjög mikilvægt mál sem órannsakað. Hin efnahagslegu áhrif, eins og við höfum verið að ræða hér. Auðvitað bara ein spurning, en hún svo sannarlega mikilvæg. Hver yrðu áhrifin á raforkuverð? Þetta hefur alltaf geysilega þýðingu fyrir hag heimila og atvinnufyrirtækja. Og það liggur ekki annað fyrir en að það yrði kippt fótunum undan mikilvægum atvinnugreinum hér í landinu sem eru orkufrekar og myndu missa sitt öllu glata sinni samkeppnisstöðu ef að svo fer fram sem horfir að þessi orkupakki samþykktur með þeirri hækkun á raforkuverði sem kalla má fyrirsjáanlega. Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Já, herra forseti, þetta laukrétt hjá hv. þingmanni og efnahagsleg úttekt á áhrifum af samþykkt pakkans myndi einnig eyða öllum efa, má ég segja misskilningi, vegna þess að nú nýlega birtu tveir þingmenn Sjálfstæðisflokksins nánast samhljóða greinar þar sem þau láta að því liggja að samþykkt þessa pakka muni hafa áhrif til lækkunar á raforkuverði. Það reyndar í mikilli mótsögn við þær afleiðingar sem urðu af innleiðingu fyrsta og annars orkupakkans hér á Íslandi. Þannig að þetta leiðir enn fram þar sem að þessi umræða hefur leitt fram, þessi dægur sem hún hefur staðið.
og hefur í sífellu dýpkað, herra forseti, og sífellu batnað og hefur í sífellu bætt undir það þær efasemdir og byggt undir þær efasemdir sem við höfum hér mörg þennan orkupakka. Og það eiginlega, það sætir furðu að þeir sem mest bera þennan og samþykkt þessa pakka fyrir brjósti hafi ekki einu sinni setið hér í þingsal og fylgst með umræðum. Og það dálítið öðruvísi heldur en þjóðin sjálf, vegna þess að við vitum það af viðbrögðum sem við höfum fengið utan að með ýmsum hætti, skeytum, SMS-um, tölvupóstum, að þjóðin að fylgjast með þessari umræðu. Hún hefur áhuga á þessari umræðu. Jafnvel miðjan nætur erum við að fá hvatningu til þess að halda áfram að berjast og til þess að reyna að koma þeim sem eru fylgjendur þessa máls í skilningum hversu vont og vanbúið það herra forseti. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir afbragðsræðu. Ég verð að vera sammála þingmanni því að það sé rétt að gera ekki bara greiningu á áhrifum á raforkuverði, heldur væri kannski rétt að byrja á því að greina hvort að þessir fyrirvarar séu í samræmi við eða hvort þá sé að finna hreinlega í ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 93/2017 sem frá 5. maí sama ár. Nú ég með þetta merkilega plagg, ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar frá 5. maí. Og það plagg fjallar það hvað ber að fella inn í samninginn og í þessari merkilegu samantekt þá segir með leyfi forseta: ákvarðanir eftirlitsstofnunar EFTA skulu ótilhlýðilegra tafar samþykktar á grundvelli draga sem stofnunin hefur samið að eigin frumkvæði eða beiðni eftirlitsstofnunar EFTA. Þegar stofnunin sem drög fyrir eftirlitsstofnun EFTA í samræmi við þessa reglugerð skal hún tilkynna það eftirlitsstofnun EFTA. Hinn síðarnefnda skal setja frest sem eftirlitsyfirvöld EFTA-ríkjanna hafa til þess að gefa álit sitt á málinu, að teknu fullu tilliti til þess hversu málið brýnt og flókið og afleiðinga sem það kann mögulega að hafa. Ennfremur segir: eftirlitsyfirvöld EFTA-ríkjanna geta óskað eftir því að eftirlitsstofnun EFTA taki ákvörðun sína til endurskoðunar. Eftirlitsstofnunin EFTA skal senda slíka beiðni til stofnunarinnar. Ef þannig ber undir skal stofnunin íhuga að semja ný drög fyrir eftirlitsstofnun EFTA og svara án ótilhlýðilegrar tafar. Í samningnum sjálfum segir að samningsaðilar skuli gera allar viðeigandi almennar eða sérstakar ráðstafanir til að tryggja að staðið verði við þær skuldbindingar sem að samningi þessum leiðir. Þeir skulu varast ráðstafanir sem teflt geta því í tvísýnu að markmiðum samnings þessa verði náð. Þeir skulu ennfremur auðvelda samvinnu innan samnings þessa. Þýðir þetta ekki einfaldlega það, hv. þingmaður, að þessir fyrirvarar geta aldrei haldið? Svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, það hefur komið fram hér ítrekað í máli okkar sem að hér stöndum vaktina að Karl Gauti Hjaltason, til dæmis, hv. þingmaður, hefur verið að leita að þessum fyrirvörum. Og hann hefur verið að leita að þeim svona eftir upplýsingum sem borist hafa frá ýmsum þingmönnum sem eru fylgjandi þessum orkupakka og hafa gjarnan sagt að fyrirværin sé hér og þar og allt þetta, en þeir finnast hvergi. Það eina sem við vitum það að líklega stærsti fyrirværin sem gerður verður, hann verður settur fram í reglugerð síðar. Ég nú ekki löglærður maður, ólíkt því sem að sitjandi forseti er. Þetta svona hvorki reynsla því að
eins og hann hefur af málflutningi og kennslu í lögum. Og þetta nú kannski eitt í viðbót sem færi manni heim sanninn það hversu dýrmætt það væri að fá stjórnarliða. Ég tala nú ekki menn af kalíber, ég má orða það þannig, hæstv. Forseta nú sitjandi sem að gæti eflaust farið mjög gaumgæfilega með okkur yfir einmitt þessi mál. En því miður þá hefur bara engin stjórnarþingmaður treyst sér til þess að koma hér og eiga við okkur orðastað. Og það mjög miður vegna þess eins og ég sagði hér áðan. Þjóðin að fylgjast meira með þessari umræðu heldur en alþingismenn sjálfir. Það þannig. Og í sjálfu sér það náttúrulega gott og það mjög ánægjulegt að finna að þjóðin hefur áhyggjur, eða það að segja þjóðin ekki sama, frekar en okkur. Það herðir okkur í baráttunni, en á sama hátt þá dregur það aðeins úr manni að vita til þess að fylgismenn samningsins ekki reiðubúnir að koma hér og flytja fyrir okkur lærða ræður það hvers vegna við ættum að samþykkja hann svo búinn. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Það nú bara svo að þetta ekki fyrirvarar. Og ég ætla að fullyrða það hér í ræðustól Alþingis að þetta ekki fyrirvarar. Þeir halda ekki, þeir hafa ekkert lagalegt gildi gagnvart samningnum Evrópska efnahagssvæðið og þeir hafa ekkert lagalegt gildi gagnvart innleiðingunni á orkupakka 3. Hér kannski bratt farið, en ég skal fyrstur manna éta þessa fullyrðingu ofan í mig ef að fylgismenn þessarar innleiðingar geta komið hér í ræðustól Alþingis og sýnt fram á það með efnislegum rökum og lögfræðilegum stuðningi að fullyrðing mín sé röng. Hér kjörið tækifæri, háttvirtir þingmenn, til þess að taka miðflokksmann og gera hann að ómerkingi hér í pontu, hér í ræðustól Alþingis. Ég búinn að vitna ítrekað í samninginn Evrópska efnahagssvæðið og geri það hér enn og aftur. Í 5. grein segir: samningsaðilar geta hvenær sem vakið máls á áhyggjuefnum í sameiginlegu EES-nefndinni eða EES-ráðinu í samræmi við þær aðferðir sem mælt í 2. málsgrein 92. greinar eða 2. málsgrein 89. greinar eftir því sem við á. Með fyrirvara þróun dómsúrlausna í framtíðinni ber við framkvæmd og beitingu ákvæða samnings þessa og túlka þau í samræmi við úrskurð dómstólsins Evrópubandalagsins sem máli skipta og kveðnir hafa verið upp við undirritunardag samnings þessa, þó að því tilskildu að þau séu efnislega samhljóða samsvarandi reglum stofnsáttmála Efnahagsbandalags Evrópu og stofnsáttmála kola- og stálbandalagsins og gerðum sem samþykktar hafa verið vegna beitingar þessara tveggja mála. Ég held að það sé dauðafæri fyrir fylgismenn þessa orkupakka að koma hér og ómerkja orð mín. Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Það má margt segja þingflokk Sjálfstæðisflokksins, en eitt víst, að hann skortir ekki lögspekingar. Þar lögspekingar á hverju strái. Og ég held að það gæti nú verið gott fyrir þingflokk Sjálfstæðisflokksins og fyrir fylgismenn Sjálfstæðisflokksins að svo sem eins og einn þeirra sæi sig fært að koma hér og taka þessa snerru við okkur og líkt og hv. þingmaður sagði hér áðan að gera hann og okkur þá jafnvel öll að ómerkingum í þessu máli. Þetta hlýtur nú að vera freistandi tilboð fyrir þingflokk Sjálfstæðisflokksins að vera í þessu dauðafæri að koma hér og slá okkur köld. Þannig að enn leyfi ég mér að auglýsa eftir því að fylgismenn þessa orkupakka
mæti hér til leiks og flytji okkur eins og eina drápu ágæti þessa pakka, sannfæri okkur, komi hér með svona söluvæna ræðu, eins og maður segir, og sannfæri okkur eitt skipti fyrir öll það að við séum bara á krákustig og vöðu vill og svífa. Þannig að þar sem ég veit að hæstv. Forseti er nú náttúrulega fremstur meðal jafningja í sínum þingflokki sem lögspekingur, þá myndi ég nú náttúrulega mæla og náttúrulega mest af öllum myndi ég náttúrulega vilja að hann kæmi hér. Ég veit hann önnum kafinn nú en það koma tímar að hann kæmi hér og flengdi okkur svolítið lögfræðilega. En fleiri eru til í hópnum. Þannig að þetta er nú svona almenn hergöt til þeirra að láta nú sjá sig hér og taka þátt. Og ég ætla að segja það enn einu sinni, það virðist svo, og það er bara ekki virðist svo, það er svo, að þjóðin er að fylgjast meira með þessari umræðu heldur en alþingismenn sjálfir. Og einhvern tímann hefði manni þótt það tíðindi. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég hef hér í undanförnum ræðum mínum verið að renna af þeim mætti sem ég hef yfir tilskipun Evrópuþingsins og ráðsins nr. 72/2009 sem er hryggjarstykkið í orkupakka 3, eitt grundvallargagnið, og hefur farið hér yfir nokkrar greinar þessarar tilskipunar og er að svo komnu máli í 37. grein skyldur og valdsvið eftirlitsvalds. Og ég var komin hér að því að ræða 6. tölulið 37. greinar að eftirlitsyfirvöldin, með leyfi forseta, skulu bera ábyrgð á og ákveða eða samþykkja að minnsta kosti aðferðafræðina sem notuð er til að reikna út eða setja skilmála og skilyrði fyrir eftirfarandi með hæfilegum fyrirvara áður en þau taka gildi. Og A-liður segir, með leyfi forseta, tengingu og aðgangi að landsbundnum netum, þar með talið gjaldskrár fyrir flutningi og dreifingu eða aðferðafræði þeirra. Þessar gjaldskrár eða aðferðafræði skulu gera kleift að nauðsynlegar fjárfestingar geti átt sér stað í netum með þeim hætti að þessar fjárfestingar tryggi virkni netsins. Hvað þýðir þetta? Að eftirlitsyfirvaldið, sem er þá Orkustofnun, sem er búið að aðskilja frá framkvæmdarvaldinu og gefa heimild til sektargreiðslna sem yfirleitt er á höndum dómstóla, að það yfirvald skuli setja og með hæfilegum fyrirvara reyndar skilyrði fyrir tengingunni og aðgangi að landsbundnum netum. Það er að segja flutningskerfi raforku sem er í eigu íslensku þjóðarinnar. Þannig að þá er komið yfirvald einhvers konar sem er alþjóðlegt, lýtur þjóðarrétti sem gengur landsrétti framar og er farið að sýsla með það hvernig við högum gjaldskrá og aðferðafræðum það hverjir geti tengst landsbundna netinu okkar, íslensku þjóðarinnar, sem við byggðum og reistum á kostnað skattborgara. Það verður sem sagt gert á forræði yfirþjóðlegrar stofnunar og samkvæmt lögum sem eru Evrópulög. Evrópulög, hæstv. forseti. Í B-lið segir áfram þessa sömu grein, veitingu jöfnunarþjónustu sem skal leyst af hendi á sem hagkvæmastan hátt og veita notendum dreifikerfisins viðeigandi hvatningu til að jafna innmötun, input,
innan sviga og úttekt take-off þeirra. Jöfnunarþjónusta skal veitt án mismununar og byggjast á hlutlægum viðmiðum. Þannig að ef að einhver einkaaðili, lögaðili, innlendur eða erlendur vill tengjast netinu sem í eigu þjóðarinnar, þá skal beita einhvers konar jafnræðissjónarmiðum það, sem þá á forræði aftur, og ég veit að ég er að fara hægt yfir þetta og þetta eins og þetta sé tuð og stagl, en ég sé ekki betur en það verði hreinlega að tyggja þetta hérna upp og gefa í teskeiðum til þess að það skiljist hvað raunverulega felst í þessu. Að jöfnunarþjónusta skal veitt án mismununar og byggjast á hlutlægum viðmiðum og aðgangi að grunnvirkjum yfir landamæri, þar með talið málsmeðferðarreglur við úthlutun flutningsgetu og viðbrögð við kerfisvöng. Ég sé ekki betur en að þarna sé búið að ráðstafa til yfirþjóðlegrar stofnunar valdi yfir dreifikerfi raforku sem hluti af auðlindinni okkar í hendur yfirþjóðlegri stofnun. Ennfremur segir í 13. tölulið að aðildarríki skulu koma á viðeigandi og skilvirku fyrirkomulagi stýringar, stjórnunar og gagnsæis til að forðast misnotkun á yfirbyrðastöðu, einkum þegar hún kemur niður á neytendum og undir verðlagningu. Í þessu fyrirkomulagi skal tekið tillit til ákvæða sáttmálans. Ég næ ekki að klára þetta, herra forseti, ég bið að ég verði settur aftur á málaskrá. Ég þarf að útskýra þennan 13. tölulið betur. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, ég efast ekki að virðulegur forseti að minnsta kosti jafn heillaður og ég af málflutningi hv. þingmanns og skýrleika framsetningarinnar. Og þetta segi ég vegna þess að ég veit að sá hæstv. Forseti sem nú situr kann að meta skýrleika í framsetningu og að menn lesi lögin, lesi grundvallarupplýsingarnar til þess að átta sig á því til hvers raunverulega ætlast, hver markmiðin eru og hver áhrifin eru. Og ég þakka hv. þingmanni fyrir að setja þetta fram með svona skýrum og skilmerkilegum hætti. Og það í rauninni afskaplega sérkennilegt að ríkisstjórnin skuli ekki hafa haft frumkvæði að því að útskýra þetta svona skýrt og skilmerkilega, fara einfaldlega í grunnheimildirnar, í reglugerðirnar og útskýra út frá þeim hvaða áhrif þessi innleiðing muni hafa. En ég óttast að það sé einmitt vegna þess að ríkisstjórnin vilji ekki að menn setji sig inn í nákvæmlega þessa hluti eins og hv. þingmaður var að lýsa hér áðan. Að stjórnin sé að vonast til þess að menn einfaldlega líti framhjá raunverulegu eðli þessa máls. Og það þá sýnir enn og aftur mikilvægi þessarar umræðu sem á sér stað nú, að þetta komi fram í dagsljósið. Hið raunverulega eðli þessa þriðja orkupakka og hvaða áhrif hann muni hafa. En það er líka gagnlegt að líta til raundæma þar sem að þessum reglum hefur verið beitt. Og því spyr ég hv. þingmann hvort hann kannist við til að mynda dæmið Kýpur, sem er eyja eins og Ísland, og þar einmitt hefur reynt á þetta þar sem að framkvæmdir við væntanlega sæstreng hafa verið undir handleiðslu ACER og stofnunin fylgt nákvæmlega þessu fyrirkomulagi. Þá svarar andsvarið hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Já, herra forseti. Já, það er nú svo að varðandi þessa þröngu túlkun eða túlkun mína á þessari innleiðingu, þá virðist vera að
það var meiri áhugi hér fyrr í umræðinu á því að vera í salnum og taka við okkur andsvör og snerrur, en þegar umræðan fór að verða nákvæmari og ítarlegri, að þá hurfu hér stjórnarliðar og fylgismenn orkupakkans á brott. Með þeirri undantekningu reyndar að þegar það komu 2 sjónvarpsmyndavélar hér í upphafi þingfundar, þá sá fólk ástæðu til að sýna sig í salnum, kannski til þess að sýna kjósendum fram á það að þau væru að sinna þingskyldu sinni. En ég skal kannski ekki fullyrða það. En ég verð að segja það að hér verið að lýsa meginlandshugmyndafræði sem ég hef fullan skilning á fyrir hönd Evrópubandalagsins. Þetta á við þar og þetta afar skýrt. Og þetta engin undanbrögð eða reykur í speglum sem maður snari nú yfir á Ástjar og Ylhýra. En varðandi Acer og Kýpur, þá hef ég, og verð að viðurkenna það, ég hef ekki kynnt mér það nákvæmlega, en ég hef hlustað með nokkurri athygli á ræður hv. þingmanns, eða öllu heldur að hann ætli að fara hér yfir það í ræðum seinna, og hlakka mjög til að heyra nánar aðkomu Acer í því tilfelli. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, já, það nefnilega gott að hafa hvort tveggja til hliðsjónar, annars vegar reglurnar og lögin eins og þau eru skrifuð og lýsingar á markmiðum þeirra, og svo hins vegar raunverulegu dæmi hvernig þessu fylgt eftir. Og það vill svo vel til fyrir okkur Íslendinga sem erum að ræða þetta nú á árinu 2019 að Evrópusambandið innleiddi þennan orkupakka árið 2009. Þess að það komin töluverð reynsla á þetta og hvernig þetta á að virka. Og eins og hv. þingmaður nefnir, markmiðið auðvitað alveg í samræmi við hugmyndafræði ESB og markmiðin aukna samþættingu og ég myndi segja aukna miðstýringu. Þetta allt saman skiljanlegt frá þeirra sjónarhorni. En þetta alls ekki skiljanlegt og alls ekki ásættanlegt út frá okkar sjónarhorni vegna þess að hagsmunirnir eru svo gjörólíkir. Og það sama á ekki við hvað varðar til að mynda verðlagsmál á orkunni og þann skort sem á grænni orku í Evrópusambandinu annars vegar og þá gnótt sem á slíkri orku hér á Íslandi hins vegar. Og þar á leiðandi eiga sömu lausnirnar ekki við. En það sem ég fæ enn ekki botn í eftir að hafa hlustað á ræðu hv. þingmanns nú og fyrri ræður, þar sem hann fer svona skýrt yfir hlutina, lið fyrir lið, fer einfaldlega í greinarnar sem allt byggir á. Hvers vegna stjórnarmeirihlutinn hafi ekki fengist til þess að ræða málið á þeim forsendum. Mér dettur ekki annað í hug en að þau þá fyrir vikið vilji forðast að ræða þetta á þessum forsendum og álykta sem svo að þau vilji fela staðreyndirnar. Telur hv. þingmaður að ég sé að ganga of langt með því að velta slíku fyrir mér? Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Já, herra forseti, fela staðreyndirnar. Ég þekki nú ekki alla þingmenn hér inni en nokkra þó og af góðu einu. Og mig langar til að varnast þeirri hugsun að það sé vísvitandi verið að reyna að blekkja. En í það minnsta held ég að hér hafi allavega verið hlaupið aðeins fram úr sér. Ég tel að vilji ákveðinna aðila sem að
sennilega eru í hlutverki embættismanna sé sá að innleiða þennan orkupakka í heild sinni og án takmarkana. Til þess að það markmið geti náðst, þá í raun og veru settir fyrirvarar við reglugerð í landslögum ef að fram heldur sem horfir, en hængurinn á því máli sá að eftir innleiðingu þá innleiðingin orðin löggjöf, hluti af EES-samningnum sem að samningur sem lýtur þjóðarétti, og allur ágreiningur eða vafaatriði sem að þar koma upp munu verða dæmd eftir þeim lögum en ekki þessum fyrirvörum sem að hér eru settir heima. Og afar áhugavert lagaálit sem að komi nú bara fyrir atvinnuveganefnd núna í morgun staðfesta þetta í máli sem brýnt og þarf að taka hér upp í þinginu, sem hið svokallaða hráakjötsmál. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, ég hef sagt það áður að hv. þingmaður Jón Þór Þorvaldsson hefur unnið eiginlega meira að kynningu þessa máls við þessa umræðu heldur en ríkisstjórnarflokkarnir sameiginlega allan tímann sem þetta mál hefur verið á dagskrá. Og það hefði í sjálfu sér verið bara ánægjulegt og kannski nauðsynlegt fyrir hann að halda þessa kynningu fyrir þingflokk Sjálfstæðisflokksins til dæmis. Þannig að menn getur nú svona orðið einhvers áskynja um hvað þetta mál raunverulega snýst. En það virðist vera mjög huldu að menn hafi gert það, heldur að menn láti leiðast út í það að margir hverjir tregir og hafa lýst í hér, eins og hv. þingmaður Páll Magnússon og fleiri, að þeir hafa lýst í með miklum trega hvernig þeir hafa ánetjast þessu máli án þess að vilja það og komið til fylgiðars við að nauðuðu viljugir. En það hefur verið mjög áhugavert og uppvekjandi að fylgjast með því hvernig hv. þingmaður leiðir þessa hluti fram. Og ég skal viðurkenna það að ég svolítið svona upptekinn af þessu valdframsali, mjög upptekinn af því. Og ég mjög upptekinn af því þegar virtir lögspekingar stíga fram og sem sagt segja að þetta valdframsal. Og af því það nú alltaf verið að vitna í aðeins tvo þeirra, þá eru þeir fleiri sem hafa varað við þessu. Og við höfum verið að vitna í einn sem heitir Eyjólfur Ármannsson og hefur meðal annars varað mjög sterklega við þessu. Þannig að mig langar kannski til þess að biðja hv. þingmann að reifa það aðeins fyrir okkur með þetta valdframsal sem sagt, hann búinn að fara mjög vel yfir það hvernig það birtist í sjálfu sér, en svona fara aðeins dýpra í það hvernig Evrópusambandið í sjálfu sér heldur á öllum spilum núna eins og þetta mál núna, vanreifað og illa framsett, hvort það geti farið aðeins yfir það fyrir okkur. Þá svarar andsvarið hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Já, herra forseti, nú það svo og viðurkennist auðmjúklega að ég ekki löglærður maður, þó að ég hafi setið kannski á skólabekk hríð í Háskóla Íslands í lagadeild. En ástæða þess að ég að fara svona yfir þetta sú að það eru lögfróðir menn, lögmenn og lögfræðingar sem að hafa sent á okkur mikið magn af gögnum og túlkanir og stýringar sem að hafa hvatt mig til þess að rýna betur í þessi gögn, og sumir þeirra hafa leyft að vera nafngreindir, eins og
hv. þingmaður Þorsteinn Sæmundsson kom hér inn á, en aðrir hafa ekki viljað stöðu sinnar vegna vera nafngreindir hér. Og það er skiljanlegt vegna þess að þeir eru í þannig stöðu að það er kannski ekki við hæfi að þeir skipti sér með beinum hætti af stjórnmálum. En varðandi þetta dýpra valdaframsal, þá er það svo að stjórnarskrá Íslands er þögul það hver heimildin sé til að framselja völd. En í þessari innleiðingu er það alveg ljóst að það er verið að framselja vald og það er alveg skýrt afmarkað og það er að segja að því leyti að það er skýrt afmarkað hvað skuli gera, en heimildirnar sem að þessari stofnun og stofnunum eru fengnar, þær eru hins vegar ekki skýrt afmarkaðar. Þetta eru opin lagaákvæði svokölluð. Það er að segja, það er ekki algjörlega bundið hvað er verið að framselja og að hversu miklu leyti, sem að gera það að verkum að þetta er það sem kallað er stjórnskipunarvandi. Það er hæpið að þetta standist stjórnarskrá. Þá veitir andsvar síðara sinni, hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstvirtur forseti. Ég vil nú fyrir bæði forseta og okkur öll vitna hér í þennan lögspeking sem ég bærði hér til bókar áðan, Eyjólf og það sem hann segir, með leyfi forseta: Alþingi ber að hafna þingsályktunartillögunni og tilkynna það sameiginlegu EES-nefndinni. Slík málsmeðferð ógnar ekki aðild að EES-samningnum enda í fullu samræmi við ákvæði hans. Ótti við slíkt er hættulegur samstarfinu. Stór hluti þriðja orkupakkans hefur ekki gildi fyrir Ísland líkt og orkumálastjóri ESB og utanríkisráðherra hefur lýst yfir, og mikilvægt er að það komi fram í ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar. Nefndin færi varla að komast að öðrum skilningi enda sitja þar undir með ráðherrans og orkumálastjórans, sendiherrar Íslands, Noregs og Liechtenstein EFTA-megin og fulltrúi framkvæmdastjórnar ESB. Þetta yrði í fyrsta sinn í 25 ára sögu EES-samningsins sem hinn stjórnskipulegu fyrirvari væri nýttur og máli vísað aftur til nefndarinnar, enda í fyrsta sinn sem ætlunin er að færa helstu náttúruauðlind Íslands undir erlend eftirlit og regluverk, að færa helstu náttúruauðlind Íslands undir erlend eftirlit og regluverk innri raforkumarkaðar ESB sem landið er ekki hluti af. Og ég segi nú bara, herra forseti, getur þetta orðið öllu skýrara? Ég held ekki, og mig langar að biðja hv. þingmann Jón Þór Þorvaldsson að svona gaumgæfi þessi orð lögspekingsins sem ég færði fram og spyrja hann hvort að hann er ekki algjörlega ennþá bjargfastur á þeirri skoðun að það sé akkúrat þetta sem við eigum að gera. Við eigum ekki verið hrædd við það að efna EES-samninginn allan. Við eigum ekki bara að lesa úr honum eins og hlaðborð og þora ekki að nýta okkur þær greinar sem að fjalla beinlínis það að við getum skotið málum til sameiginlegu EES-nefndarinnar, ekki satt? Þá svarar andsvari síðara sinni, hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, fordæmið hefur verið sett að ákveðnu marki. Það er að segja, í fylgiskjali 4, G-lið, 1. töluliðar, 12. viðauka við samninginn Evrópska efnahagssvæðið, segir: eftir að Ísland hafði farið og samið sérstaklega akkúrat náttúruauðlind sem að Ísland var ekki tilbúið að sleppa höndum af, að þrátt fyrir 40. grein samningsins og ákvæði þessa viðauka er Íslandi heimilt að beita áfram þeim höftum sem eru í gildi við undirritun samnings eignarrétt erlendra aðila eða eignarrétt aðila sem ekki eru búsettir á Íslandi á sviði fiskveiða og fiskvinnslu. Og önnur málsgrein segir:
með leyfi forseta, þessi höft skulu ekki koma í veg fyrir fjárfestingar erlendra aðila eða ríkisborgara sem ekki eru með lögheimili á Íslandi í félögum sem taka aðeins á óbeinan hátt þátt í fiskveiðum eða fiskvinnslu. Þó hafa innlend yfirvöld rétt til að skuldbinda fyrirtæki. Hér nú aldeilis inngrip sem hafa að hluta eða öllu leyti verið keypt af erlendum aðilum eða ríkisborgurum sem ekki eru með lögheimili á Íslandi til að losa sig við fjárfestingar í starfsemi á sviði fiskvinnslu og fiskiskipum. Þarna nú aldeilis inngrip af Íslands hálfu gagnvart samningnum. En þetta var samþykkt af því að hin lögformlega leið var farin og ákvæði samningsins virt. Og varðandi það að hafna innleiðingunni og senda aftur til sameiginlegu EES-nefndarinnar, þá doktor prófessor Karl Baudenbacher í sinni álitsgerð skýr. Það má vera orðalag þessara tveggja manna, Karls og Eyjólfs, það að hafna annars vegar og skilningin á því orði að hafna og hins vegar að vísa til að hann sé ekki sá sami eða að ég sé ekki að þýða rétt upp úr álitsgerð Karls Baudenbachers þar sem að stjórnvöld á Íslandi hafa ekki látið svo lítið að þýða þau skjöl sem að fyrir liggja í málinu þrátt fyrir að þingmálið sé íslenska. En nú tíminn hlaupinn frá mér og bjallan farin að glymja. Ég verð að fara inn á það í seinni ræðu hér hvað ég hef að segja álit Karls Baudenbachers. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, eiginlega til að taka út þráðinn það sem hv. þingmaður sleppti honum. Það afleiðingar þess að við höfnum því að lögleiða 3. orkupakkann og tökum upp málið á grundvelli ákvæði í samningnum sjálfum á vettvangi sameiginlegu EES-nefndarinnar. Ég ætla að leiða þetta fram þýðingarmikið vitni í þessu máli. Áður hef ég leitt fram vitnið Davíð Oddsson sem var forsætisráðherra þegar að samið var og staðfestur EES sáttmálinn. En í þetta sinn vil ég vísa til umsagnar Jóns Baldvins Hannibalssonar sem var utanríkisráðherra á þessum tíma og bar ásamt forsætisráðherra mesta pólitíska ábyrgð á málinu auk þess sem hann beitti sér eins og allir þekkja mjög fyrir því. Hann spyr í sinni álitsgerð með leyfi forseta: Mun höfnun á lögleiðingu 3. orkupakkans hér á landi setja EES-samninginn í uppnám? Svarið við þessari spurningu, segir Jón Baldvin Hannibalsson, ótvírætt: nei. Hann heldur áfram: EES-samningurinn tryggir aðildarríkjunum óvefengjanlegan rétt til að hafna innleiðingu löggjafar á tilteknu málasviði ef hún á ekki við eða þjónar ekki hagsmunum viðkomandi ríkis. Fyrir þessu eru mörg fordæmi. Höfnun innleiðingar hefur ekki í för með sér nein viðurlög. Afleiðingin sú að málinu vísað til sameiginlegu EES-nefndarinnar þar sem samið málið. Þar með fást þeir einu fyrirvarar sem öruggt hald í. Þessi ótvíræði réttur aðildarríkja EES-samningsins til að hafna innleiðingu löggjafar út frá eigin þjóðarhagsmunum án viðurlaga var frá upphafi, segir Jón Baldvin Hannibalsson, ein meginröksemdin fyrir því að framsal valds samkvæmt samningnum væri innan marka þess sem samrýmdist óbreyttri stjórnarskrá. Þar með var fullveldisrétturinn de jure viðurkenndur sem hefur staðfestur með fordæmum de facto. Margir virðast hafa gleymt því að sá mikli árangur sem náðist fyrir Íslands hönd í EES-samningnum var ekki auðsóttur. Jón Baldvin Hannibalsson segir sér vera til efs að hann hefði náðst án stuðnings samstarfsþjóða okkar í EFTA.
Þetta á til dæmis við fríverslun með fisk. Jón Baldvin Hannibalsson segist ráða það af reynslu okkar af EES-samningnum á sínum tíma að við hefðum aldrei náð þeim árangri í tvíhliða samningum. Sama máli gegnir því sem næst fullan markaðsaðgang að innri markaðnum án þess að, bið háttvirtan þingheim að taka vel eftir, án þess að ESB héldi til streitu sinnum aðgang að auðlindum í staðinn fyrir aðgang að markaði. Hann segir nokkru síðar: það má eftir atvikum semja gagnkvæman markaðsaðgang. En, segir Jón Baldvin Hannibalsson, það kemur ekki til greina að semja aðgang að markaði fyrir aðgang að auðlind. Þaðan af síður eigum við að taka þá áhættu, segir Jón Baldvin, að þetta gerist bakdyramegin í krafti samkeppnisreglna innri markaðarins án þess að íslenska þjóðin hafi tekið það meðvitaða ákvörðun. Jón Baldvin minnir á að stuðningur við EES-samninginn byggist að lokum á pólitískri afstöðu kjósandi í aðildarríkjunum ef hinn voldugi samningsaðili Evrópusambandið hættir að virða í reynd þetta grundvallaratriði EES-samningsins og krefst þess að EFTA-ríkin samþykki skilyrðislaust það sem að þeim rétt án tillits til þeirra eigin þjóðarhagsmuna, er hætt við að stuðningur við EES-samninginn fari þverrandi. Þar með getur EES-samningurinn með öllu þeim ávinningi sem hann hefur tryggt Íslandi á undanförnum aldarfjórðungi verið í uppnámi. Á því, segir Jón Baldvin og lýkur þar umsögn sinni, bera þá þeir einir ábyrgð sem vilja þröngva þriðja orkupakkanum upp á þjóðina með ófyrirséðum afleiðingum og í trássi við þjóðarvilja. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Hæstv. forseti, þetta var býsna magnað. Þarna talaði ekki aðeins mikill stuðningsmaður EES-samningsins, heldur maðurinn sem stundum hefur verið kallaður höfundur hans fyrir Íslands hönd. Og útskýrir með þeim hætti að enginn getur velkst í vafa að samningurinn tryggi þau úrræði sem að við höfum verið að boða að þurfa að beita hér gagnvart þriðja orkupakkanum. En hann lætur ekki þar við sitja, heldur bendir líka á, eins og við höfum reynt að benda á hér í þingsal, að menn séu fyrst að setja þennan samning í hættu ef þeir treysta sér ekki til að verja þann rétt sem að hann tryggir. Og þess vegna, og í þessu samhengi, sérstaklega í samhengi við þessi skýru og afdráttarlausu orð, þá er hræðsluáróðurinn sem að reynt var að halda á lofti til þess að knýja á stuðning sem flestra þingmanna við þennan orkupakka, hræðsluáróðurinn að við gætum sett EES-samninginn í hættu ef við létum ekki einfaldlega undan. Þetta náttúrulega snýst fullkomlega upp í andhverfu sína þegar að menn skoða staðreyndir málsins og sjá það og heyra svona skýrt frá manninu sem að þekki nú samninginn kannski best af öllum, að það séu einmitt innleiðingar eins og sú sem stendur hér fyrir hendi og að gera það með þeim hætti að menn þori ekki að verja eigin hagsmuni sem að muni stefna þessum samningi í hættu. Og því spyr ég hv. þingmann, nái þessi orkupakki hér fram að ganga með þeim hætti sem lagt upp með, hvaða áhrif telur hv. þingmaður að það muni hafa á viðhorf íslensks almennings til EES-samningsins? Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Ég hef leitt fram hér 2 vitni í ræðu mínum. Þau 2 vitni eru Davíð Oddsson sem var forsætisráðherra á þessum tíma og Jón Baldvin Hannibalsson sem var utanríkisráðherra á þessum tíma. Þessum 2 mönnum ber fullkomlega saman þau 2 atriði sem eru mikilvægast í því samhengi sem við erum að ræða núna. Annað er að Íslendingar eiga rétt á því að beita
102. greininni. Reyndar er þriðja vitnið sammála þessu Karl Baudenbacher. Hann tók það sérstaklega fram í sinni greinargerð. Hitt atriði sem þeir Davíð Oddsson og Jón Baldvin Hannibalsson eru sammála og það lýtur að spurningu hv. þingmanns og þeim ber nákvæmlega saman þetta atriði að ef að Íslendingar eiga að horfa upp á það að mála þessu tagi þurfi Íslendingar að kokgleypa möglunarlaust en eiga ella á hættu að samningurinn fari í eitthvert uppnám, þá er hætt við að það grafist fljótt undan stuðningi almennings við þátttöku okkar í þessu samstarfi. Þessum ágætu mönnum, þeim ber fullkomlega saman þetta atriði og orða það hvor með sínum hætti með náttúrulega framúrskarandi vel eins og vænta mátti. Þannig að þessar vitnaneyðslur, þær hafa skilað þeim árangri sem hér liggur fyrir að þeim mönnum ber saman sem að báru mesta ábyrgð á þessu máli á sínum tíma þegar að þessi samningur var gerður og síðar staðfestur. Þá veitir ansa síðara sinni, 83. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, ég heyra við hv. þingmaður þá sammála það að það sé viðbúið að stuðningur við EES-samninginn muni minnka, veikjast verulega ef að mál eins og þetta sem hér er til umræðu ná fram að ganga. En það er önnur hlið á þessu varðandi 102. greinina sem að ég hefði áhuga að heyra álit hv. þingmanns á. Og það snýr að fullyrðingum manna að við eigum ekki að nýta greinina, þessa grein sem að lýsir sáttameðferð og leitinni að bestu niðurstöðu fyrir alla, að við eigum ekki að nýta þá grein vegna þess að við höfum ekki nýtt hana áður. Þetta eru rök sem að mínu mati snúast líka upp í andhverfu sína ef menn líta á staðreyndir málsins. Vegna þess að ef við ætlum að samþykkja þennan rökstuðning, þá erum við jafnt og þétt að veikja möguleika í framtíðinni á að nýta þessa grein. Því við erum að segja, því hún hafi ekki verið nýtt ákveðið lengi, þá eigi ekki að nýta hana. Hvað þá þegar enn lengri tími liðinn án þess að hún hafi verið nýtt. Þá mun sama fólk væntanlega telja sig hafa enn sterkari rök fyrir því að eigi ekki að nýta hana. Til þess að halda þessari grein virkri, þá myndi ég halda að það sé mikilvægt einmitt að nýta hana þegar að tilefni er til og þar með minna á að hún sé til staðar og ekki að ástæðulausu. Getur hv. þingmaður tekið undir með mér að rétt eins og það myndi styrkja EES-samninginn að við nýttum ákvæði hans til þess að verja rétt okkar og hagsmuni, þá myndi það styrkja þessa tilteknu grein að nýta hana og sýna að hún sé þarna af ástæðu. Þá svarar andsvari síðari sinni, hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Það er nú fordæmi fyrir því að lagagrein, jafnvel grein í stjórnarskrá sem að legið hefur óhreyfð langan aldur, hafi verkan þegar á reynir. En það mætti kannski hugsa sér að það taki svo slyssalega til að það yrði eldsvoði á heimili, ætti þá að sleppa því að nota slökkvitæki af því að það hefur aldrei verið notað áður. Er þetta eitthvað svipuð rök? Nú, hér eru svona persónur og leikendur í þessu máli. Ég leyfi mér að nefna hér prófessor Dr. Baudenbacher sem sagði eftir því sem ég tók eftir best, eftir því sem líka var hermt, eina lögfræðilega setningu sem virkilegt haldir í þegar hann segir að 102. greinin sé gild og Íslendingar geti beitt henni.
Það hins vegar önnur saga að hann hefur uppi pólitískar vangaveltur og bollaleggingar það hversu heppilegt það sé að beitinni. Nema það að það náttúrulega nær engri átt að það sé verið að brigsla mönnum einangrunarhyggju eða eitthvað af því tagi þó að þeir hafi uppi viðleitni til þess að gæta sjálfsagðra og eðlilegra hagsmuna. Ég leyfi mér að árétta og undirstrika það sem að Jón Baldvin Hannibalsson segir í sinni umsögn, að það kom ekki til greina að aðgangur að auðlindum sé látinn af hendi fyrir aðgang að markaði. Þetta er grundvallaratriði, herra forseti. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir þessa ræður sem hann flutti hér og það er náttúrulega eftirtektarvert að margir þungavíktarmenn og fyrrum þungavíktarmenn, til dæmis í stjórnmálaflokki þeim sem að hæstv. forseti skipar, að þeir vara mjög við því að við tökum upp þennan þriðja orkupakka Evrópusambandsins. Menn sem eru hoknir á reynslu, menn sem voru viðstaddir þegar orkupakki 1 og 2 voru innleiddir, menn sem vilja læra af reynslunni, menn sem vilja læra af mistökunum. En þetta er ekki allt, herra forseti, þetta er ekki allt. Það sem kannski skiptir höfuðmáli er það að samkvæmt nýlegri könnun eru 63% þeirra sem afstöðu tóku á móti þessum pakka. 63% þjóðarinnar. Þannig að maður veltir því fyrir sér hvort að það sé sammerkt þeim sem að styðja þennan orkupakka að þeir ætli ekki að bjóða sig fram aftur í pólitík. Að þeir séu bara á leiðin út. Og þess vegna telji þeir sér ekki þurfa á því að halda að hlusta á þjóðina. Og það náttúrulega skýtur mjög skökku við að menn skuli leggja þessa ofuráherslu sem lögð er hér á það að troða þessum pakka eins og hann er nú, vanreifaður, illa búinn í gegnum þingið á methraða. Í staðinn fyrir það að hlusta á menn eins og Jón Baldvin Hannibalsson, Davíð Oddsson, Tómas Inga Olrich, Hjörleif Guttormsson, ég gæti talið lengi áfram. Menn úr öllum flokkum. Þetta er ekki pólitíski vinir. Menn úr öllum flokkum sem vara við þessu gjörningi. En menn halda áfram að lemja haustum við steinin lengi. En eins og ég segi, kannski er þetta fólk bara að búa að leiða pólitík og leiða eitthvað annað. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Já, herra forseti, það eru mörg málin sem eru aðkallandi hér í þessari umræðu. Mér er mjög ofarlega í huga hversu vanbúið og vanreifað þetta mál er. Ef við nefnum nokkuð dæmi. Það stendur yfir leit að lagalega fyrirvarana. Og við erum með mann í því sem hefur sérþekkingu á lögreglustörfum, fyrrverandi lögreglustjóri og skólastjóri lögregluskólans, sem fyrir sitt leyti er að vinna í málinu. Og það eru einir, ég óska eftir því, herra forseti, að hann gæti að því að halda upp reglur á fundunum. Og hann mætti hér í ræðustól fyrir dag og lagði fram svona áfangaskýrslu í málinu. Hann var búinn að finna 5 svona tilgátur eða fullyrðingar það hvar lagalega fyrirvarans væri að leita. Nema það að ég skaut því nú á honum að mér hefði orðið, já, ég hefði
lagt leið minni inn á fjölsóttan samfélagsmiðil sem í svona máli manna er stundum kallaður Facebook, og þá hafði ágætur þingmaður Framsóknarflokksins ritað af mikilli hind og lögfræðilegri þekkingu lagalega fyrirvarana og mátti greina í máli þingmannsins háttis einar 2 eða 3 tilgátur þennan lagalega fyrirvara. Þannig að það safnast saman og ég reikna með að sýslumaðurinn, fyrrverandi lögreglustjórinn og lögregluforinginn muni fjalla nánar þetta mál og lýsa því hvernig þessari leit vindur fram, herra forseti. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Það er nauðsynlegt að hafa gaman á lífinu, jafnvel þó maður sé að ræða alvarleg mál. En nú er það þannig að hv. þingmaður er ansi vel kunnugur í myrkviðum Sjálfstæðisflokksins og var þar lengi og hjó sér þar áfram leið myrkviði þess flokks. Og nú háttar svo til að þessi flokkur er 90 ára gamall á laugardaginn og ég óska honum til hamingju með það. Og ég hef lýst því hér áður og það er nú mjög gott fyrst að hæstv. forseti situr hér nú þessa stundina að benda honum á líka, eins og ég hef nú bent fleirum á hérna í ræðum í dag, að það er kannski ráð fyrir þingmenn Sjálfstæðisflokksins núna á laugardaginn milli 11 og 3 upp í Valhöll að ræða þar við almenna flokksmenn yfir kaffi og tertu, vegna þess að mikill meirihluti almennra flokksmanna Sjálfstæðisflokksins er á móti þessum orkupakka. Og ég var nú að vona, herra forseti, ég var að vona það að menn myndu nú nota þetta þennan laugardagsformiddag til þess að hlusta nú á grasrótinni í flokknum og fá frá henni góðar leiðbeiningar það hvað gera skal í þessum orkupakka, vegna þess að ég vænti þess að hann verði ennþá hér á dagskrá þingsins á laugardagsmorgun. Og þannig að það væri kannski hollt fyrir þingmenn Sjálfstæðisflokksins sem nú eru nýbúnir að vera í rútu landið, en þeir virðast ekki að hlusta á nokkurn mann vegna þess að þeir eru svo fastir í þeim ásetningi sínum að tróða þessum orkupakka hér í gegn. Og því lauma ég því nú að hæstv. forseta að það sé nú kannski ráð að nýta tækifærið yfir kaffinu og tertur á laugardaginn. En mig langaði til að spyrja hv. þingmann hvað hann telur að sé til þess að þingflokkur Sjálfstæðisflokksins virðist vera svona gjörsamlega úr takti og úr sambandi við þinn almenna flokksmann. Hefur hv. þingmaður skýring á því? Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég ætla að leyfa mér að segja það hér að í mínum huga hefur það verið ein af ráðgátum nútíma stjórnmála hér á landi, hvernig á því stóð að Sjálfstæðisflokkurinn skyldi ljá máls á því að leggja nafn sitt við þetta Icesave-mál með þeim hætti sem hann gerði. Reyndar voru ekki allir þingmenn sem fengust til að styðja það mál, en flokkurinn, flokksforystan, gerði það. Ritstjóri Morgunblaðsins hefur ritað merkan pistil þar sem hann fjallar utanríkisstefnu Sjálfstæðisflokksins og hann telur að lýsi því áliti, Styrmir Gunnarsson, á sinni vefsíðu, að það sé mjög alvarleg mistök af hálfu Sjálfstæðisflokksins að standa þessum 3. orkupakka. Hann reyndar rifjar upp eitt dæmi sem mjög áhugavert og það frá 1970-71 þegar það var eins og Sjálfstæðisflokkurinn hefði ekki skynjað við tíðarandann og hann hélt fram á þeim tíma að við ættum að fara aðra leið en farið var í landhelgismálunum og þetta náttúrulega kostaði flokkinn, var flokknum dýrkeypt, hann lenti utan ríkisstjórnar eftir kosningarnar 1971. Nema það að nú er ekki bara ein ráðgáta að glíma við, hvernig ráðgátan stuðninginn við Icesave,
heldur ráðgátan stuðning við þennan þriðja orkupakka, algjörlega nauðsynjalausu, og líka það mjög sérkennilegt. Af hverju málið sótt svona miklu kappi? Áður var því haldið fram að þetta mál myndi koma fram á Alþingi kannski vorið 2019, kannski haustið 2019, og nú eru menn hérna í einhverjum spenningi að reyna að ljúka þessu á þessum fögru vordögum í maí 2019. Af hverju? Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Mig langar að gera grein fyrir hér í örstuttu máli afstöðu eins þungavægtamanns í stuðningsliði núverandi ríkisstjórnar sem að skilur ekki hvernig á því stendur að ríkisstjórnin heldur áfram þessu orkupakkadæmi eins og það nú. Og þetta engin annar en hv. fyrrverandi þingmaður Hjörleifur Guttormsson og hann segir í nýlegri grein í Morgunblaðinu að hann segir að þegar hann var hér á þingi og enginn maður kynnti sér nú innlegg EES-samningsins eins og Hjörleifur, og hann segir núna ekki komið nóg, segir hann. Og hann segir að með leyfi forseta, þegar þetta var lagt fram, að þá segir hann í greininni sem heitir Ríkisstjórnin skreyti pakkan, að hann segir með leyfi forseta, þann 22. mars síðastliðinn sendi utanríkisráðuneytið og atvinnu- og nýsköpunarráðuneytið frá sér fréttatilkynningu með orðunum: Ríkisstjórnin samþykkir að leggja þriðja orkupakkann fyrir Alþingi. Tilkynning þessi hið furðulegasta plagg, bæði margt af því sem þar kemur fram og þó enn frekar valið úrtak með tilvitnunum í lögfræði umsagnaraðila, þar sem ekki hálfsaga sögð að aðvörunum þeirra og fyrirvörum, sérstaklega lögmannanna Friðriks Árna Friðrikssonar og Stefáns Más Stefánssonar. Svo langt gengið í gillingu og ágæti væntanlegrar tillögu ríkisstjórnarinnar að staðhæfa eftirfarandi: að ræða orkupakka á íslenskum forsendum. Hann tekinn við íslenska rétt á þeirri forsendu að Ísland ekki tengt við raforkumarkað ESB. Þegar þessi fullyrðing borin saman við álitsgerð nefndra lögmanna sem skiluðu það 19. mars síðastliðinn álitsgerð stjórnskipuleg álitamál tengd framsali ríkisvalds til stofnana ESB EFTA vegna þriðja orkupakka ESB, kemur í ljós hve óheiðarlega hér gengið til verks. Í stað þess að birta álitsgerðir lögmannanna sem lágu á borði ráðherra dögum áður en málið var borið upp til afgreiðslu í ríkisstjórn eru umsagnir þeirra með fjölda aðvarana og álitaefna orkupakka 3 þaldar fyrir þingmönnum og almenningi. Og Hjörleifur heldur áfram undir lið sem heitir í hans máli: enn á að skauta fram hjá stjórnarskránni, með leyfi forseta. Og utanríkisráðherra ætlar Alþingi, eins og Hjörleifur segir hér, með leyfi forseta, samkvæmt og ágreindu að innleiða orkupakka 3 með þeim fyrirvara að viðkomandi bindandi reglur hans komi ekki til framkvæmda nema þingið heimili lagningu sæstrengs til raforkuflutnings frá Íslandi, og þá þarf jafnframt að taka á nýjan leik afstöðu til þess hvort reglurnar standi stjórnarskrá. Með þessu á að læða í gegn staðfestingu Alþingis á orkupakka 3 sem augljóslega stríðir gegn stjórnarskrá lýðveldisins og óumdeilanlega yrði virkur ekki síðar en með lagningu sæstrengs. Þá framkvæmd á síðan orrustan að snúast ef ekki yrði þá þegar búið að breyta stjórnarskránni. Ég verð nú að viðurkenna það, herra forseti, að þetta nú alveg gríðarlegur áfellisdómur. Og ég skil fyrrverandi hv. þingmann Hjörleif Guttormsson. Ég skil það að hann skuli ekki skilja það hvers vegna Vinstri græn leiða markaðsvæðingu auðlinda Íslands nú þessar mundir. Og hann lýkur máli sínu, Hjörleifur, hér í þessari grein þannig, með leyfi forseta: Málið sem ríkisstjórnin nú hyggst knýja í gegnum knýja Alþingi til að samþykkja á galopnum forsendum og gegn ákvæðum stjórnarskrár okkar varðar yfirráð yfir náttúruauðlindum, íslenskum fallvötnum, nýtingu þeirra og verndun. Það hliðstætt spurningunni hvort afhenda ætti útlendingum sjávarauðlindir okkar.
Svo sótt að Landsvirkjun með einkavæðingunni í huga og fyrirtæki svo HS Orka og Arctic Hydro kempa nú landið undir merkjum smávirkjana með góðfúslegu leyfi Orkustofnunar. Þessir aðilar leggjast nú bak við tjöldin fast á sveif með hagsmunaöflum innlendum og erlendum að tengja Ísland við orkumarkað Bretlands og meginlandsins. Íslensk náttúra og almenningur mun greiða reikninginn með stórhækkuðu raforkuverði og umturnun á friðsælum dölum og heiðum sem sloppið hafa við umrót virkjana fram að þessu. Hvað segir íslensk æska og kjörnir alþingismenn slíka framtíðarsýn, segir Hjörleifur að lokum. Já, hvað segja íslenskir alþingismenn þetta, hæstv. Forseti? Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir afbragðsgóða ræðu sem að hluta til tilvitnun í mann sem hefur nú kynnt sér þessi mál afar vel. Og ég var allavega alinn upp við það í minni sveit að leggja við hlustir þegar menn með reynslu töluðu. Og ég held að það sé alveg hárrétt það sem að hv. þingmaður ýjar að hér, að þetta sé einn þeirra manna, fyrrverandi þingmaður Hjörleifur Guttormsson, einn þeirra manna sem að dómbær og hefur staðgóða þekkingu. Og hann ekki þarna að tala á einhverjum pólitískum flokksnótum, heldur fyrir hagsmunum Íslands. Og það svo mikilvægt að það komi fram hér að það sem hefur birst hér í meðferð þessa máls akkúrat það að það verið að fara eftir einhverjum flokks pólitískum línum á þann hátt að það búið að taka ákvörðun að keyra mál í gegn án þess að taka hlutlausa skoðun á öllum gögnum málsins og vega og meta og fara þá varfærnustu leið í svona mikilsverðu máli. Eða getur og hægt að hringja háværari viðvörunarbjöllum heldur en að líkja þessu máli við að afhenda sjávarauðlindin okkar í hendur erlendu yfirvaldi. Telja menn í alvöru talað að við stæðum hér og reyndum að verja það á þann hátt sem við gerum hér ef það væri til umræðu? Forseti vill minna hv. þingmenn á að virða tímamörk. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og ítreka enn og nýja ræða mín þessi hinn síðasta var að miklu leyti í boði Hjörleifs Guttormssonar sem átti textann að miklu leyti. Það setti ég fram vegna þess að Hjörleifur trauðla eini maðurinn sem hefur sett fram þessi varnaðarorð og úr þessum sama ranni, þar að segja VG eða Vinstri-hreyfingunni grænu framboði, hefur Ögmundur Jónasson líka stigið fram og lýst miklum efasemdum við það að samþykkja og ekki bara lýst efasemdum, hann hefur harður á móti því að við samþykkjum þennan orkupakka nr. 3. Þetta eru hvort tveggja menn sem börðust á móti innsetningu á orkupakka 1 og 2. Ásamt með öðrum þingmönnum eins og hæstv. forseta þessa þings, Steingrími J. Sigfússyni, þá hv. þingmanni. En nú þetta fólk allt eins og umskiptingar. Fulltrúar þessara flokka, ekki flokksfólkið sjálft, frekar heldur en grandvari sjálfstæðismenn. Það á allt öndverðu meiði við þingflokkana sína. Og ég skil þetta ekki, herra forseti, ég skil þetta ekki. Og auðvitað það þetta mál á að vera hafið yfir flokkslínur. Og þó að við stöndum hér, Miðflokksfólkið, og séum að andæfa þessu máli, þá erum við ekki hér að berja trommu Miðflokksins,
Við erum að berja trommu Íslands. Við viljum ekki að þessi orkupakki gangi yfir hér eins og hann er settur fram, vegna þess að við teljum að það sé landi og þjóð til skaða. Við teljum hins vegar að það ætti að nást hér flokkspólitísk og bara pólitískur einhugur hér á þingi að gera það sem rétt er í þessu máli. Það er að hafna pakkanum og senda hann í sáttameðferð. Og það hefur margkomið fram hjá hverjum sérfræðingnum og öðrum, hjá hverjum pólitíkusum og öðrum, það er að segja sérstaklega þeim sem hættir eru, þeir sem núverandi eru, þor ekki. Þeir hafa ekki kjark til þess að nýta allan samninginn um Evrópska efnahagssvæðið. Þeir hafa ekki kjark til þess. Og það er mjög slæmt, herra forseti. Það er versta sem við erum eiga, annað heldur en blankir stjórnmálamenn, eru kjarklitir stjórnmálamenn. Það veitir ansvar síðara sinni, háttvirtur 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jón Þór Þorvaldsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Ég gæti ekki verið meira sammála því og þessari greiningu að við ættum að senda þetta aftur í sáttameðferð. En hvernig gengur það fyrir sig? Jú, 2 af okkar helstu áttavitum í Evrópurétti tala þetta í sinni álitsgerð hvernig sé best að fara með málið þar sem að verulegur vafi leiki á því að þetta standist stjórnarskrána. Sáttameðferðin, hún er sérstaklega tilgreind í samningnum um Evrópska efnahagssvæðið. Sáttameðferðin er 111. grein sem er undir 3. þætti lausn deilumála. Og með leyfi forseta, þannig að þetta sé alveg skýrt og í þessu felst engin pólitísk óvissa, svo að það komi fram. Bandalagið eða EFTA-ríki getur lagt deilumál varðar túlkun eða beitingu samnings þessa fyrir sameiginlegu EES-nefndina í samræmi við eftirfarandi ákvæði. Sameiginlegu EES-nefndinni heimilt að leysa deilumálið, henni skulu gefnar allar upplýsingar sem hún kann að þarfnast til þess að framkvæma nákvæma rannsókn á málinu. Með það fyrir augum að finna lausn sem aðilar geta sætt sig við. Í þessum tilgangi skal sameiginlega EES-nefndin að rannsaka alla möguleika til að viðhalda góðri framkvæmd samningsins. Getur þetta verið eitthvað skýrara, hv. þingmaður? Hér ekki verið að mæla fyrir einhverju offorsi eða upplausn, heldur sátt. Sátt eins og þeirri sem við ættum að vera að ná hér í þessum sal. Þá svarar andsvari síðari sinni, hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstvirtur forseti. Hv. þingmaður, þetta er hárrétt og ég vil vitna enn í Eyjólf Ármannsson, lögfræðing, og hans fyrstu Ármannsson, Eyjólf Ármannsson, og upphafsorð hans í greinargerð eða umsögn til utanríkismálanefndar, þar sem hann segir einfaldlega: Alþingi á að hafna 3. orkupakkanum og tilkynna sameiginlegu EES-nefndinni. Slík málsmeðferð ógnar ekki EES-samningnum og í fullu samræmi við ákvæði hans. Og hann segir líka að ótti við það að þetta sem sagt ógni EES-samningnum sé hættulegur þessu samstarfi. Og því segi ég það, eins og ég sagði áðan, hæstv. forseti, það eina sem skortir í þessu máli af hálfu ríkisstjórnarflokkanna kjarkur. Það kjarkur. Það að þora að taka slaginn fyrir Ísland. Við þurfum, hæstv. forseti og hans góðu félagar í Sjálfstæðisflokknum, blessuðum, þeir þurftu ekki að standa í stóru stríði við okkur hér hinn að víkja nú aðeins af leið, taka skynsömu leiðina og vísa þessu máli í sáttameðferð. Það þyrfti ekki mikil átök hér á þinginu til þess. Vegna þess að þetta mál á ekki að vera flokkspólitísk.
og það því miður búið að gera það flokkspólitískt með því að auðvitað eru náttúrulega Evrópuflokkarnir geta ekki beðið eftir að komast í faðminn, skiljum það. En aðrir grandvarir stjórnmálaflokkar sem eru búin að taka uppeyju í þessu máli á þess að skýra það með fullnægjandi hætti, það svo ótrúlegt. Og það kannski það sem maður á svo bágt með að sætta sig við og það kannski það sem maður er svona, hvað ég segja, mest svona trektur yfir að þetta skuli gerast með þessum hætti. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, það yrði sannarlega slysalegt fari svo að þessi þingsályktunartillaga utanríkisráðherra innleiðingu orkupakkans yrði samþykkt. Og það skýrist þá ekki af öðru en því sérkennilega ástandi sem að nú ríkir í stjórnmálalífi þjóðarinnar. Það ekki hægt að skýra það vegna þess hvernig málið vaxið. Vegna þess að þetta mál lögfræðilegur óskapnaður. Þetta leyfir mér að segja með hæstaréttarlögmanninn og fyrrverandi formann lögmannafélagsins að baki mér. Margreyndan, og ég tel að honum sé þetta afar ljóst og fleirum lögfræðingum í þingliði Sjálfstæðisflokksins. Það að halda því fram hér dögum og vikum saman að það eigi að innleiða einhvern orkupakka en samt ekki innleiða vegna þess að það sé einhver lagalegur fyrirvari sem eigi að gera eitthvað svona fiff eða trix og bjarga okkur undan öllum hinnum háskalegu afleiðingum þessa orkupakka sem sjálfur lögfræðilegu ráðunautar ríkisstjórnarinnar hafa stafað hér ofan í þing og þjóð. Þegar þeir útskýra það að erlendir aðilar fái hér ítök skipulag, ráðstöfun og nýtingu orkuauðlinda þjóðarinnar og þessu sé helst að jafna við það að erlendum aðilum sé hleypt að fiskimum landsmanna, ákvörðunum hagnýtingu þeirra. Auðvitað þetta ekki samþykkt vegna þess að hér sé einhver málatilbúnaður eða rannsóknir eða greining sem að réttlætir það að þetta sé samþykkt. Það vegna þess að hér stjórnmálaleg upplausn og ég kannski get fengið að víkja því örfáum orðum í mínu seinna andsvari. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Hv. þingmaður, þetta hárrétt vegna þess að það ekki einungis málatilbúnaðurinn sem ótraustur. Það málflutningurinn sem ótraustur. Í einu orðinu sagt, þetta skiptir ekki nokkru máli. Þetta mál. Þessi pakki, hann skiptir engu máli. En samt þarf að keyra hann í gegn með þessum flýti, í þessu flaustri. Og það eins og ekkert mál sé mikilvægara. Við höfum boðist til þess, Miðflokksfólkið, að leggja þetta mál til hliðar hér á þinginu og afgreiða nokkur veigamikil og nauðsynleg þingmál. Þannig að þingið sé ekki hér í klessu á síðustu dögunum. Á þetta hefur ekki verið hlustað. Vegna þess, við erum ekki hér að andala þessu máli til þess að koma einhverju stjórn á störf þingsins, nema síður sé. Við erum hérna að andala þessu máli vegna þess að við teljum það vanbúið, vont, illa ígrundað og jafnvel hættulegt. Og síðan koma menn hér og segja, þetta nú ekkert nema hræðsluáróður. Sama fólki og segir, ef að þessu máli verður hafnað þá EES-samningurinn og aðild okkar að honum í upplausn. Í hættu. Býtu, hvaða áróður það, herra forseti? Hvaða áróður það? Þetta snýst ekkert þetta. Þetta snýst það að málið eins og það vanbúið, illa gert, illa ígrundað. Það þarf einfaldlega að fresta þessu máli til hausts, vinna það betur, náum það pólitískri samstöðu hér á þinginu, þannig að allir gangi sömu leið á sama hraða, á sama veg. En því miður þá gera ríkisstjórnarflokkarnir ekki annað heldur en að reyna að auka sundrungjuna þetta mál. Sem 62% þjóðarinnar eru andvíg og á samt á tróðinni hálfmáli á þjóðinni.
Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Sko, í raun og sanni, herra forseti, ættu stjórnarflokkarnir þrír í ljósi forsögu sinnar og málatilbúnaðar hér áratugum saman. Ef allt væri felldu þar myndi náttúrulega ekki nokkur þeirra ljá málsás. Alþýðubandalagið sem áður hét, en heitir núna Vinstri flokkurinn Grænt framboð, hann er orðinn einhvern veginn viðskila við sína rætur. Framsóknarflokkurinn er eins og hann er. Sjálfstæðisflokkurinn hleypur á eftir alls konar einhverjum hugdettum og hugmyndum í samtímanum og sýnir ekki nauðsynlega og nægjanlega festu. Þetta mætti auðvitað hafa langt mál, en það er bara einhvern veginn þannig komið fyrir þessum flokkum að þeir flokkar sem hefði átt að mega reiða sig á í nákvæmlega máli eins og þessu, að þeir bregðast. Þeir bregðast. Auðvitað er ekkert erfitt að skilja það að Samfylkingin og Viðreisn, sem eru einsmáls flokkar og eru hér bara utan aðild að Evrópusambandinu, auðvitað er eðlilegt og skiljanlegt að þeir samþykkja þennan orkupakka óséðar, lýstu því yfir áður en málið var lagt fram á Alþingi og áður en okkur hafði séð nokkur gögn að þeir myndu styðja þetta mál. Nú, hvernig ákvarðanir eru teknar eða hvernig stefna er mótuð í þessum söfnuði Pírata sem hér er náttúrulega ekki fyrir dauðlega menn að átta sig á, en það er kannski skiljanlegt að svona upplausnarflokkur eins og þar fer hafi lent þarna megin. En þetta yrði mjög ólánlegt og óheppilegt ef þetta yrði samþykkt. Málatilbúnaðurinn styður það ekki. Svo mikið er víst, herra forseti. Þá svarar andsvari síðara sinni. hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti, þetta er hverju orðið sannara. Það eru einmitt flokkar sem við ættum að geta treyst í gegnum sögu þeirra, þó við séum þeim alls ekki sammála. Við ættum að geta treyst þeim samt til að standa vörð um sjálfstæði Íslands og íslenska hagsmuni, að þeir eru að bregðast. Og það gildir einu hvort að það séu þeir sem eru vinstra megin á litrófinu eða hægra megin á litrófinu, forystuflokkar þar. Eins og hv. þingmaður nefndi þá er Framsóknarflokkurinn svona eins og hann er. En hinir tveir, það hefði átt að vera hægt að stóla á þá að þeir myndu standa allavega með fylgismönnum sínum, þó ekki væri annað. Að þeir myndu hlusta á kjósendur sína. Og nú segi ég enn það sem ég hef sagt nokkru sinni hér. Hvers vegna fór ekki Sjálfstæðisflokkurinn bara fram í kosningabaráttunni heiðarlega og sagði við ætlum að innleiða hér orkupakka nr. 3 í staðinn fyrir það að fara gegn landsfundarsamþykkt mjög nýlegri sem að kveður á allt annað. Þetta er náttúrulega hrein svik. Samir upp á teininum með Framsóknarflokkinn. Þar var miðstjórnarsamþykkt það að íslenskar orkulindir ætti ekki að vera undir áhrifum og útlendinga og útlendsvalds. Framsóknarflokkurinn fór ekki fram með þá stefnu í kosningum að hann ætlaði að innleiða orkupakka 3 frá Evrópusambandinu. Aldeilis ekki, þvert á móti. Og Vinstri græn, þau fóru ekki fram í kosningum og sögðu við ætlum að markaðsvæða orkulindir Íslands. Það var ekki kosningaslagorðið. Þannig að allir þessir flokkar, þeir eru að gangi berhögg við það sem þeir lofuðu og eflaust mun það koma þeim í koll, en það er aukaatriði. Aðalatriðið er það að þetta mun hafa gríðarlega vond áhrif fyrir íslenska þjóð. Andsvörum lokið. Útbýtt er á fundinum þingskjal 1592, greiðslu til foreldra langveikra eða alvarlegra fatlaðra barna, skriflegt svar félags- og barnamálaráðherra. Þingskjal 1593, úrræði umboðsmanns skuldara, skriflegt svar félags- og barnamálaráðherra. Þingskjal 1594, stéttarfélög og vinnudeilur, nefndarálit velferðarnefndar. Þingskjal 1595, kostnaður Landsvirkjunar vegna sæstreiks,
sæstrengs, fyrirspurn, flutningsmaður Þorsteinn Sæmundsson. Þingskjal 1596, Þjóðarsjóður, nefndarálit 2. minnihluta efnahags- og viðskiptanefndar. Þingskjal 1597, rafræn viðskipti og önnur rafræn þjónusta, nefndarálit efnahags- og viðskiptanefndar. Þingskjal 1598, skyldutrygging lífeyrisréttinda og starfsemi lífeyrissjóða, nefndarálit efnahags- og viðskiptanefndar. Þingskjal 1599, þjónusta við fæðandi konur á landsbyggðinni, fyrirspurn, flutningsmaður Halda Gunnarsdóttir. Þingskjal 1600, greiðsla iðgjalda í lífeyrissjóð af námslánum, fyrirspurn, flutningsmaður Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Þingskjal 1601, útskrifaðir nemendur úr diplómanámi í lögreglufræði, fyrirspurn, flutningsmaður Karl Gauti Hjaltason. Nú er gert hlé á fundinum til klukkan 20:00.